Jai asa sisada hata, sisada orjok, sisada hasil untuk kita di nalaho paborhaton na tuat-tuaton. Alaya dorak sota buka dia ka goci-goci tamarhite dia ka musik nungain adong no hutiuk dison. Asa hupasa tami maju namang tuhamuna para musik nami. Nyo namang nah. Abu kita makatai su nami. Gabi. Gabi majalah horas. Niat peo sige di atas nisopo. Dong doi babanise nang pitakas nang marbinoto. Asa takas suju purua takas suju akola. Takas sita maduma. Takas nang mamora. Di sood di pasat tamu tuhami pada musik una songo pinggan nahot. Nami rision boras pir. Mangihuk main apuratiar do ringgut setia suara. Asa dia malak-lak na dia mau nokna. Dia mahatana dia manidokna takas madamang marbuah-buah. Mau lihat mamang permusik nami. Di suku sisi na sinukumu ay suku mula hata may sisi mula niyo manukod dia kahata unang tading do dia kau. Takas songon na binotom. Amang permusik nami ay alahodo raja padde. Hodo na tu pangalu-aluan na mangalu-aluhod dia kaholso. Mangalu-aluan pangiduat tangyang tuamat tadi batanang boras patinitano. Upasahat tami nungay pinggan na hoti asaho baparsaulia ko panggabian. Asa songan nidok ni si dua-dua ya mang. Asa hawak pidok si huruf songgok may tu rame-rame. Asa horas mahami suhut na mangulahon-ulon nami alay horas hamu nasina ria nami. Alania mang diulaut tadi sadarion hodo nagabibuhi patukod dia ka alu-aluan nami asa marhite uloton songon nidok ni situ tua asa bagas ay di sumur gajang ay di bondar ya nunga si gajang umur na tua nami on saluhut nama di poparan na akasi toro pinopar songon ni mapangiduan nami amang parmusik nami. Gabi majalah horas dinaung sari matua do sada na tua-tua sia jolomuna di bala baga catikyon. Atau ngarong hatani nama tua nama dokon asa tipe ini tiang ni rumah tibat tiang ni sopo ngasih kacang umur damang nang saru maduan se tumi buma umurmu dia kana poso atau asa balitang mabagabi tumat dalo sitaduan arimu dotong pinoparni damang nang sari maduan asal mata tong hamu marsi pauloloan atau sika nang pinasa mu natuhami amang su nami son dison pinggan nahot di panading ni damang nasari matuawan hok madihamu panggabian hok manang parhorasan suang songoniman boras pir adong hati na nama tuan nama dokon asa pirmin na poki balu-balu pasalongan pirma to dimu julu-julu manang panamotan suang songoniman apurat tiar asa tiar hamu tujulu tiar manang tujai suang songonima ringgi istio suara ia nakok kamu tudolo dapotan apa pagadalomak ia tuat tamu tuturuan dapotan weltio atau pinatikon hujur marito pinitapian tu dia hamu mangalak kapinopar ni damangon setu sima dapotan parsaulian atau adong atin nama tuan mandok kesuk nami asa gala-gala si teluk merdagul-dagul ati adong anok kami pada musik una na hurang lobi hingga kita mersiat jua di bagasat dame tuh tadi batama nama ngapul-apul atau habang masih buruk songkok matu pia-pia horas mahamu suhut horas memahami nang sinaria. Asa sahab masulu, sahab matu botigan tiga ras. Dilik kita mangulu juga bijala horas, totong ma diramoti Tuhan. Atau su nami ada orang su dibut temu Tuhan di kodang muna. Jumulu mahami, membuat Tuhan di kodang nami Robin non, bawa nami tamu su. Gabi.
suruh dawang ma pemurut salah ma job porspiron asa yo rasok kamu suhut horos nang kami ngasih dari. Dihamu boru nami. Rojo hamu tusok korosok kamu maboras piron. Horas sama itu asa horas. Hamyak kahula-hulam. Dinalahu mangula. Horas matutu horas. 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 Partik ya nopi amang pinasaan matu mamang. Mau lihat mamang pada musik. Nungga di bekobe. Diaka. Tuan igodang mo diho. Alay hami pe tong dona uwa ton namit wan igodang. Alian dorak soy. Jemulu majolo. Hupa tutur diak acara nami. Acara partortoron. Di hami bona suhut. Gabi amang gabi. Malah hupang ido hami pian no gondang liat akau ma. Tak pala dohot tamu mangalia eunga matua hamu. Anggo sasitong nan yang isondo hamu hudul sude. Tinodohon manang akang ni. Damangon. Hita do marliat. Yak kapinopar nadangi. Malah hupang ido no gondak siuk-siuk. Mulai siya no mamaniuk na dua-duaon. Mula imana tu son. Baru yon maniuk songon imuse. Mulak tu tempat marsiat tu sanate. Nga. Asay tersikot-sikot panon. Unak say rudut berengon. Anggo na dua-duan ton. Tetak no jong-jong manotor di son. Unak talo jay dohot asida marepas. Ay nung nga. Adong na samurato no. Adong na buhate. Ang nga may dua bisudi. Ang kiyak mo tua musihalakot daripada na dua-duan. Ola ni do pangiduan. Mau lihat mari Tuhan, mau lihat manang dihita saluhut nak. Di bagasan no bason, di naong sikop, marpuguni alamat dia darah bidang di ataran na bulak na tua-tua tahun. Nalahu manutup mahita dia ka adat persari matuan nak. Alani iya tongan, jumpa masinong sidok ni na tua-tua. Asa, balitak pagabi, tumodak usita duan, arita magabi. Tinading ni na tua-tuan, ay takasdo, hita marsi paululuan. Jala sayang ya matujulan ni Arion. Walau hubereng di ulau tasadarion. Tung masailas rohakku buasalas rohakku. Odo pihak hubereng. Bagak nai habe. Molo sahut dulan halak nama ramaranggi. Rapjok-jok. Dapot diak kapasu-pasu. Dapot diak kaparsaulian. Alani dos marohat tate. Taudasi mana tua-tua tahun. Ai nama perhitian. Doh persirangan tuna tua-tua tahun. Sidok boti meiba. Nung ngabetak kas di moto hoamak para musik nami. Gabi amang gabi. Di tujuan ni rohanami di hari sadario. Inamamuk kasatu na mangujungi ikog gariya mak. Gabi sikop saluh na diak kaulon nami. Juk pada itok sikon nidok di situ tua. Asa siajur mula-mula siajur mula topa. Mula ni namar ludu may mulan lamar hata. Parsirangan ni ay pardumuan niyak ka namar kosa. Asabay may hami amang. Godang mula-mula laos padumu ma dohot godak sopa. Lihat ya mamang mahubi utangi hami be. Di mula-mula sopan na binemu. Tung masebal ga do habi hubi kami. Nang dipiltik ni hasabi melubumi manang tagading mo. Alayay piamang. Hodo amang natuk pangalu-aluan amang pertagading. Asa angkiat. Mangalu-alu tu amat taribata. Asa angkiat di sauri. Diak kana saulaw nami. Diari nama muka satu namang ujungi. Bajo amang alu-aluan tu amat taribata. Gabi amang gabi nung ngahotangi hami be alulo misa manaulisa nadingkan asa di bagasan obaso di tanot capam langot do hami marulaw lasami do sukut ni talon asa anggiat manauri dia kabaraspati ni tano dia kapangingan ladang pertakalay may namang alu-aluan tu baraspati ni tano. Gabi mamang hata torop sabungan ni hata dia kana torop do pangiduan nami lawang idok katang iyang lumobi ng akka hata nauli hata nadinggan asa silamlam uruk-uruk silamlam maik to dana dangadong namaro gutungut sudi marlas ni roka ala niya mang alu-aluhot tu situan na torop.
Sedada tertangis super launina dua tuan nami otumagot doni ronggos sedada tertangis setumagot doni orjokon asa anggiatnya marebas manot terhami alai malotuk kupasada hami pesongon nidok ni situ tua binuat tano liat binaengga bebingga pasu paiti hami godang liat bangi dua dalan ni pasu-pasu asa terpasu-pasu hami salukna baik namang godang liat mardongan godak pasu-pasu. tu mau lihat para apa kesana sasi akai batotan oh lahu iparwau natong du daba ada mungkin lah pudia tak kebapaton hai do mau lihat mari Tuhan mau lihat mari hita lihat madakan ni pagabian lihat mak nang dia ka dalan ni parhorasan di hita saluhna asa anggiat tujulan ni arion gabi sada hita dinalaho dia kemang ulo-ulo tadus tahita songoni mapat dohat di hita saluhna nu aipe lumobi madi hamuna tua-tua nami ya kabapa nami wak nami ya kanong batua rodo hami pasahaton siuk-siuk nami mangidu mangelek tu hamuna asa marhiti ya tong marhiti pasu-pasu munai dapotan ya ka pasaria persaulia panggabiya parhorazak kami saluhna iya anak pemu nung bagasan bason molope tu koletangan takamar sobat takam maniuk tu hamak kana tua-tua nami las marohamuna nang dihita penon nama te itu Malaysia nomor si suga tu sanduk sayo makta ngama amarsiak tusak kita raisi asai torsikop jadi songoni damang parmusik nami gabi amang gabi idok si tua-tua gala-gala si telduk mardagul-dagul molotung adok na hurang lubi dia kana marna tua-tua nang marang-marang di mariboto anggiak matuhat tading gambang apul-apul alani iya tong naing dohami marsia pula-pula dia kana humurangi asa anggiat marhite di ulaun nami ona tong jupak kana uli jupan arenggak kami tutik-kitik kinamangiuti alani iya mang asa martor hami marhite dia katortor nami na marsi pasoran dame pa mamang godang marsi pasoran dame
teh mama ida maulinai dia kana marang-marang kina marsisukan dia kana marsipasaran damya teh jalau do penok kibet tulela to kapala ko mo sa tong bahagia buru makalo bahagia dulion Allahu bae marsisiukan luar biasa teh jadi kesonot dodoba puli ba isom marsisiukan puli anak ison ale jororojo naki lahu manoba na tuwi pangalapak pasu-pasu dei do wah uli do to kamolo sokonida jadi om mapangiduat tuat teh sayang dia matujulan neron de belum mau bari pinoper ne pungta opung raja dao lam tu sadana mahita lam tu bangkal la songo buar mamar per songo mare tujulan nereon marhite dia kahatoropon gabi ni niula dohot hasangapon hagabioni songo ni mapangiduan moha adok pangiduan moma neng marebas abubi lagi cengari bohaho ungabe amang jota heba las sodong na bagi do na marebas ate ala suye baso na pala sang ebas nanggo pala nak no marebas ba anak pasi do akaburu naon ate sa toro pon ni amang permusik nami Gabi. anaeng johu pangayal hami patari dahos sadani rohanami neng marebas sami numobi ma mangebasi iman na tuwa naon bayan namang ebas las padungu manisi dohot goyang riginay bait tembat tur menaman tapi mabait do itu tutong ato nga mahita sibi onda bersirama bihamu. Ay takadong bisinohono mo ng daruin. Takadong be. Ayang ko na rin, kukot daw, arong ko pinasili, papot daw, mo. Ang be, ngehusip po pinabudari. Ay asal manong ngehusip po da. Ay hao, ay so kani daw maribot ito. Ikot takas-takas lo ba, yang nunak marsugot. Ay dia doho ito ni musike. Alelas marohat tayo si, alamaran ng memerek tutiki hita. Asa sikop diak kaulota, nauli na din ganon. Ang giyak masok ni dok ni situat-tuat to ngani saat dulu tinagutu boten nunga sahat ulau to marpogo ni alaman na tuat di daerah bidang ang giyak tu bungol sa mahita tupang gabian alani amang parmusik nami di dok situat-tuat dong tinaho dua tio binai do itu panguhata asabay mas tio las padungu ma dohot hasahata. Oke, tapasada maberisat sukre, mau kau maknami, mau na istirahat pe, anai ketong do, azari hamu ami poso-poso do ami akanya kemon, kurang malu do ami dah ba, do, jadi yang kau taringot jujur ngulon nom mata cahaya teh, angku jujur ngulon nom aja, lau mangas siangi, oh long gak ubah tuh me, anong do beterter nih bu, habis terter nih buru do be, baik dia do holak kita mana ter, besar torok buruta. Molo jujur ngulian nom meja hai siang asa jolo torok jol meyaki. Aido. Sonari jawon nami mak. Ima boru nami. Boru nama tua sitanggang. Boru jabu dohot boru nani abing. Romahamu tu sah. Molo sumusian hami boru nama tua kepung. Molo tukolanau pero madapoton. Ya cara di pertua ni opukon. Habai nom mahamu
molo tu kolak ke hadirakku penaboy tarpainaw las marohamuna las marohatta situ hatta mamasum kita saluguna terdumobi ma yakka pinopar ni tulakon opokon ang giat tujulan ni arion saya tabai akatuhan ma kasehaton dohok gajang nyumur terdumobi ma idus ni rohani dari tudian ni opokon molotuk songonipe hata sautik siap baru nama tua melihat mari pungatta melihat mari tu hatta butima Upasahat tami tuburunan ni abing. Baru suhut. Jamu raja ni hula-hula nami. Rodok hame naing di partekyanon. Siap boru muna saluhukna. Dohok boru bere ibe bere nang di partekyanon. Hami nato no marbuhok ni roha di partekyanon. Manang tuk songod dia pendongan di kehadiran nami. Raja ni hula-hula. Tunglas maroha muna mamerek kami perkelengan munon. Anggiak matong tujulan darion. Lam tusadana hita. Lambui hita sikok na tujulan darion. Dia lebui totong di bagasan las ni roha. Tujulan darok kita. Bui pajupang. Biasa daun ni. Terlebih matutu di hamu raja ni hula-hula nami. Tung nasongod dia benong raja nami. Na bui kami madapotok kamuna. Dan nami marsoban nong tung na adong pendongan raja ni babak kanan nong basik kopok kata sekamin dongan hata sa kami sa boru songani ma raja ni hula-hula buha di kamu tarak ni bere gabi jala horas nang pe upasa matuho bapa nang songod dia alay pangiduak ku bapa ubereng nakik hula-hulon ama makitiki mangebas penaki kalaki nga songani pakatiki isom mabangido godang so balas disom mabangido godang sing bapa songani ma Bihami etung dia dinalobi hurak kami pergeleng muna. Bohara zanami hami mangido di partikyanon. Nang manyaro hami marsoba las disoma hami mani ni urajani hula-hulay. Bohara zanami. Otik dona naik sidi honok kutu hamu naka lekku. Sudi hamu dok nabarokku. Anggusi benon ni tangamuna marhitiak ka mangurupi nyoba pamon. Sudi ijeudi. Alayang ko songon nandok mi nang benomu. Siga tomu puromina baru opasom masudi lasrohan amin. Jadi songoni madita tuntak kas nak nidok raja ni hula-hulay. Molo hita marpungu di jabu dita marsogot. Alay molo roy ta marsoba raja ni hula-hula dang sudah benos si palas ni roha. Ida dok raja hula-hula nak ida dak be purona. Do surat tete. Gabe mahoras. Jadi songoni mamang permusik nami. Lek Roma kami madapot raja ni hula-hula nami dalam nami marsoba. Asa bae matotor na hobartos yamang.
Susruata namar pariban. Sasada tata. Jadi songoni maraja ni hula-hula. Tung songoni penaking naboy hamiro marsoba. Marsoba 10 jari-jari per 10 sada semajujung. Jalaras di sini king siu nami. Dang namang uri sangap pamiak karaja nami. Tungi dope na bodi biak kami. Dang namang uri hulit. Dang namang betul sami. Sitok kamatongi. Anggiak matong tujulan narion martangyak kamu raja nami. Asa boy tujulan narion. Lebih sangap senon jalo jagar senon di batu pahami mangarupia murah jani hula-hula nami. Asa donon nami masong onda na tua. Asa mardala matong horoba sitik kota duk nama nabi dobi matong di tobi robean. Horos mahamura jani hula-hula nama jalo. Sosoni madihami pergeleng muna marlibat gadi madi kami. Napa tupa. Sebut ya raja nami. Mau lihat makai tolai naporu amang baru. Belga Pak ni gaja bulat bogas ni hora, tadado hamat tong anak ni raja, peparan yak kana marroha. Tung masai di ngot tamudo, yak katorsa dohot ruhut yak kana margulay. Rohamu atong laho, martortor banyuk niuk, alay. Di bagasan no pason, tung masa sikop di bek kamu, marhiti di siuk-siuk muna, marbunga-bunga tangan nami. Ang giat mamarhiti tang yang nami atong. Tujulan niaryon, say marperbui ma akka pasu-pasuna nanay jalo muna. Asa songon idok ni situ tua tu sangkara porik tulubak satua. Sinur pahana muna. Gabe ma nang dohot nani udah. Jadi narohak ku anggota ringok mape pasu-pasu akatara anak kombak kababan ngarimatikon. Ma ya tu sido tapi tamagodang na. Jadi songonon au iberek kamu suk-suk siamut suk-suk siap birang gok ilia burute. Naik pitot kumagudang nalaho mamasu-masu burute. Poha adong mangurupiao. Nyo. Molodong mangurupi iba itu sah. Asa hupita. Ngoni itu dah. Hayang bupar musikonan non. Bahagia dah bae non. Mau lihat ya, Mang? Papu ngotoros. Ido. Amang permusik nami. Gabi Mang, gabi. Dereng mabel gani rohan nami atok. Gabi Mang. Tarida doi marhite pambayanan ni boru nami. Di namar bunga-bunga tangan nami di benda sida anggia mar parbue pasu-pasuna dapotan na. Ala di berek kono suk-suk do siamun nami suk-suk do rakka birang nami. Molo ne habirak ko namang menon nami may marsitu na tongki dohot akasi tongki-tongki. Ala yang gona di siamukon di hodo luhu no namang nana. Unga sahab ya mang mau lihat magabe majalah horas. Asa songon nidok ni si tua-tua. Binua matano liya pinay gabi pinggap paso naik kami martertor mga liya mga depuboro. Alaw mga pihok paso-paso halani. Bahay na mga kundak paso-paso siya ni.
saluhutna diak kaboru bere ibe bere lumubi boru ni suhut asa anggia matong martanda songod duluk marjungjunga songon napura diak kapasu-pasu nah hutang yakok kami tua matare bata asa malotung anak pedi hamuna anak sibilang bulangan malotung boru si pudu bulan alailah sudutan nami ditor-tor nami akana baru puasa sangaja hubai songonon asa ibu tubi bak kapar piakna parjambara bok kamu josiani takal pegu tu si tanggang takal pegu tu si tanggang pasat tu nasida nyon amang baru takal pegu tu si tanggang. Oke. Boru manot terdobe sudi. Ala. Ekor pegut tu boru na niabing isi mabanin na. Ima jabbarmu dohot jabbarmu na petolu. Nga asay botan non. Baru pegulabe. Pegulabe tu boru jabu. Boru jabu. Di sude boru ni opung raja dau. Sudi boruna pugulabe sadaro hamu na songok kami kami bisa do jabar nami sugut imauluna ya mu pek kesoni do hamu marbagi bamba triple mabain siani belgaban ay torok doda iya jalo hamu sudida boruni raja dau bal tu bere ibe bere kesoni do mabagi jabar asari bawa to unang iguluti jabar nyomak ay duda unangi gulut talakan jabarnyon. Kau asing detong boru niabing asing boru jebu. Kalau alakan niabing mayalamanon, hamu mak kobasi di jebu. Ih, arti detong. Bere, ibe bere, bel. Dia, jalo hamu bere, dia lah setuga torok. Nyane, ay say torobi. Ay sudi mabu namar guar bere mana? Bere, ibe bere. Ay, unangi gulut betong jabarnyon mak. Sangaja dua mabene salam malok. Salam di bawah to, tujuh lanon. Detik kimarula udah songonom bersyajarat to. Jadi, sautik nai moloboi pangiduan nami dangi ala berketepata tok do pedong akaburutan nama dua. Ima situ gatorok dorate. Situ gatorok baik kamu josiani. Situ gatorok. Allah, ayau saya hubering dok kana borkon. Danginon yang gue kabere di. Onggon boru do non. Ala naud do silo jelo jadi ulonon. Hubo toro. Ai lean dua sida. Songoni do amulo hubereng nyad do nyad. Nyad. Boru na dua nyad do. Ma akai do sudi nak pebere. Orang do sudi paparana iseme si isi berkana. Nakaring to katoro bunga. Si Alo, paman trome. Dudang kala nivel gana na mulak kajabaron. Nabetik terju. Baru pinoper siap puda mamuse. Alo, silingga manang sinatal bui me. Sadari. Alo. Ya. Silingga mama jalo, ayo dulu ngayon na poru ikan, enggak. Mana banyak kajabar na ngadongi dia kana poru na, ay huberik kami lu jamuna luar biasa, jala lasmaro amuna disaluhna, dia kana tapatupay, hitaro na patupahon, jala pos dorohan nami, dinama mulai saat tu nama ngujungi anongan. Sahat tuna patakuk hula-hula, amu do pangasahok kami. Ang parmusik nami nga diberi ko, tari dua tok di ulon nami, ihami namar hula boru, nung ngatung masa di pos subek kami alani atong, asa tinahoy, tiyo binaik kupang hataban masih tiyo-tiyo, las padumu ma, dohot masahatan. Sonari masuk ma paiduan isuhut. Paiduan isuhut namar maranggi dongat tubuh moloboy sali masuk ma boru bere dohot ibe berena. Siapa boru berena? Songoni paparan niyo si Bitu Marga do paparan niyo si Raja Uluan. Parjolo pasatami madok hata marhite harorota siap boru bere ibe bere. Nyomik
boru bere ibe bere. Mola te mati hula-hula nami. Alila kamu dikki di hami akan aja nami. Songoni ma dihita geleng ni hula-hula ta makacapon. Boru bere ibe bere na adong di huton. Dohot boru ni si pitumarga. Asara pak kita mengadopi jojo ni hula-hula ta makacapat di son. Songoni ma jojo siya niba. Las songoni ma nang dihamu hula-hula nami makacapa. Na mga liya sangap, mga liya tikki to hami nakaningan. Rohan namin na dyan nami, manghutok kamu do hami, dung si kopet no sa kamu ipe sa hami matohata, tu hula-hula namin sido bote hami. Dus roata molonunga songoni huwalap hata hami itu peparan di upui si pitu marga adong. Sian peparan di upui ma si Raja Uluan boru berena. Sadata hita sudi, bah maringkas sudo, mulu sadata do, nggak birak sanga nok kita manotor. Itu, tong pinasama tu Pak Deo, madohata si kita peparan di puta. Dus rata, manang komo. Ingo? Itu, asal longkar coba, nanum melu jauh. Tong dosa berisak kita masuk. Jadi songonima di punguan nama rabut ni roha, di paparan ni upui, sian hita nama ramarangi, apara tongon sadarion, di naung marujungolu sada na tua-tua, siya tonga-tonga keluarga besar marga capah. Marhiti di punguat tadi bagasan manuguton, dang tagamon sumaheu manang marsak pakilada atta, ala moru sada bilang-bilang ni bapa, siya tonga-tonga ni keluarga ta. Ala ni si dohonon nami, tuhamuna na tininggalhon ni bapat taon. Ahama si dohonon nami tuhamuna, parjolo pasahat tau madirimu na tutuhatay. Asa tuhatay na mangalehon apo-apo, sabar ni roha, lahu menguduti akacara di cara dope sadarion nang tuari marsugut. Sian hita nama ramarangi, songon natakas binereng muna di son. Molo tabain bilang-bilang kakak mungkin laudo rohata memilangi hurang torok do marga capah buru berenau. Mungkin nak kehalangan nauli nadeng mati. Sadatang yang maita tuduhatai asa tulus ulauta di bagasan sadarion. Na mangihut taringot di pertuaun di bapak tahun. Bapak kona kau pukon torok do. Mungkin baboy do mengurupi dia ka si bayno. Alai majoroti kina songon namasa di 2 tahun ngatulu bulan lugoniari. Morotung songon ipian non naboy tarpatu pahami songon mengurupi dan di pargoci. Sotung adong panari tau dihita kamangate kainang. Hidupin naboy tu tarpatu pahami lahu mengurupi di pertuaun ni bapat tahun. Jadi sautik tabana mulu bapat tahun sator bang doham. Ono 26 tahun marujung ngolu ibana ti. Ido mang, ido mang. Jarupa mahami. Ido. Olo. Sarupa tong dolau mate. Ido. Alai perjuli ibana. Jadi nadeng sidahonok ku taringok di si. Dangalan ni gejang ni umur marang na pedek ni umur. Anggo tuha mateani naik kudu dadanata manang bulu sopta. Jadi sabar mahita di si, tuhatai mana mangapuli, mana bay las ni roha di tonga-tonga ni, punguan ni paparan ni oputta si Raja Capah, nadong di Capah lain kole. Dohoton, marhite di hararona mion, bohadus ni rohata, sahali manar terhom mahita pasahato ni, manang jolota pasahak ma. Ha? Awal ma jotong, dung salpen makatai boru, asai tau duti godang takan ido, arong da pina baisak kita. Oh ima, dos roata pinasama tu boru bere sudi. Kasa may laki makatapapa. Imo mono si pendapat nami duga-duga nene di set. Gani ke gula-gula nami ngo makatatuba. Kami duga-duga nene bakunenaing. Mendahi kene gula-gula nami untuk masa depan.
pakai hamu hatam ne karena jan nami jan hula-hula nami ida mah si pusi pami di sot bah ada hula-hula ton pasti na bunda pakai pak pakai ali ata pak tang adongin na ali hola nama dok dohami jan nami da dang nama muda itokka ale nak pisong ni dang na pamilakin nampun imo si tuhuna ako kailan pak bene pak imo sa banana ko da mendok kini ale nak pisong ni hita geleng ni hula-hula ton asa tadok hatata hula-hula ta paniwan namin bun sinamo nak kani sa dakata kita imo si tuhuna magkatapa pa iya atong tujulo mahita sa di hula-hula ton hita tujulo hita pala so di ba so ni ma di hamuna jay hula-hula namin sa luna magkatapa habi jong di son noaing bunu muna bene muna dohot akka ibebere muna tanumobi tulang nami tulang si Sara. Dohonon nami tulang, mamilang-milangi donohan nami, di pa sabmatuan ni tulang nami ng sabmatuan. Dohonon nami sa kami pinupus nito dimon, makonasi masamang na mahiti, na manuzunguli man na diba sa tikyon, tuwak ka pinopat na. Dohonon nami tutulang nami si Sara, sudi mahamag kalagabasar. Ay iyan no tuniga hamu mangidahami gandang na magkatsapa. Ao pinyan nakan tuniga do monohuhitong-hitong ditikin ng santo lubi 125 kakama pinopat ni magkatsapa na adong di bangunon. Di pinopat no puko na 5 di bangunon. Ane naro di ba sa danyon sa plano kakano hami. Jelas mo do. Hadunay. At sudi do piting mungkin andohonon nami madihamula-hula nami ala ni paninido na ayate dang nadong sugod ni rohan mangidam tokka. Ala ni madhonon nami mono petukulanok kami na jong pakilingo mo magkatsapa helan magkatsapa di basa matuhan ito kanina mangyut di tabetuhan na sa don ni roha di hami geleng mo to kanina mangyut tulang na basa na tulang na butu di baga sa tikyon adong di patupahami siluan ni tangan namin di son dang nilay ni hepengi patadahon na turo do hami betuka cita di basa tikyon di pasama tuan ni tulang mono habe bilang-bilang ni hula-hula namin di tano bagus sa daon idonohan namin tulang ala ni madohonon namin mono petong soni ta patubhami papuni tangan namin dohonon namin mason ni do ni si jolo tutubuy tiniti tinopag gulang-gulang pangarang na tung soni patubhami galeng mo burum benem doho ibeberem di basa tikon tuhat ta mamanggohi paso-pasuna sino bodi hami hatakia tadaban sian bereng gawe pung neng borhak mami lahomat dapoton bona ni suhut nami. Pasahaton silua na boy tarpapunguhami. Amang pade gawe pung ngatakas di boto hoi sedohami. Bahasa udok songoni songonan idok ni boru nami nak kiningan godang papakima bae. Allah.
terlemo bima dihamu hahadoli nami ang gidoli nami. Dinaro apalari tikyon ima di parsari matuaon ni dahangon na toras namion. Di baturuho kamudo di naturut tawer duka cita manang hagoad do sada siak kita keluarga besar marga capah. Tung masalah rohanami siak kami atas nama Bonahasuton pinopar ni opong nami pertagi. Dihita dak kana maranggi marga capah. Di pasahan tamudo nasa tolak gogomu hahadoli ang gidoli. Di nalaho gay pasahaton. Di nakan ni pargosi. Idahan ni parmusita. Ang giya majutu pangurupion na pinasahak munay. Songon na doho turuk berduka cita. Marhitehon dak kapabenamu sa tuhat tama mabalsoni dito nga tunga muna sa luhna. Sa dilihot tuhat tama dihita, hahipason. Las ni roha, gajang niyo mulutak katik-kitik kinarang ro. Maulap itong songo ni, di na makamulatehok kami sa kayo mo na hasuton. Tu, hahadoli ang gidoli, sidok boti malo kami, maulatema. Songo ni do, dihita, bona suhut. Alam nga ro do hahadolita ang gidolita, do boruta bere ibebere, do di, dengan tubutta sa sirajaluan. Do sa Sibeto Marga. Asabor hatita dinalaho gabi maniuk-niuk marsisukan nate. Marsisukan dokar nate. Dak kana warga doli warang gidoli. Asa tatur bersatta. Jadi amang pada nami. Gabi po gabi. Mana nang gorha nama kami maniuk-niuk dia ka habi kana marang do boru do dak sera jaluan. Asabe kamu maju musim nobar tu si.
dilokan le prekur-rekur kita pertakal aur nang guru bagi maket pakalima angkat permangmang kategung gesin. Pertapuk kulung berbenasangkalan bagi ngom perjabaran. Kedua akan mendahikan dengan sebelah nami suku marga Serajauluan. Mi biru bere ibe bere bakune kira-kira. Gosok karina Bruni Sirajauluan ket bere-berena. Gos onggo. Dari tambah namo. Pema mo, asaku pakari le. Buat kele sasap. Sasap midangan sebeltek. En oda jatah. Berkata-katain. Kenapa kita karina laku pesepekin. Tapi tah kuno. Lot bersijoloi bersipudi. Bagi kata setua-tua. Asa rirang-rirang rintua. Buah rame-ramen. Asa mula kita bersirang nan. Bersirang kini juah. Ulang kita kade-kade. Suang bagi mau mendahikan benasukut. Ibagasan ketika enggo kap nerdem sepebas ulanta. Asa. Idan dan kacimara. Idan dan kacibiru. Asa entah mau marah. Entah mau begu. Bas ulanta sedayen. Asa katengku kesohonay na mati. Kesakatan nai. Bagi muda ko ponggual. Karena ko sepebas tatak nami. Tatak merantal. Asa. Baik mo kesakatan. Pedumu mo. Mi kesohonay. Bujur. Baik ponggual. Iya. Jadi alau ngasikop dihita senari hujung hamima rajai hula-hula nami imana mamu busda mangon marga silaban di hula-hula nami rajai silaban asaroma hamu raja nami ainung ngamang aradi hamidisa di hula-hula nami no pupus da mangon nang romar puguni alaman lau mangidu hami yak kapasu-pasu bay mamang godak panugun-uguni.
jolo ni bagas nomor sanga nomor 2 si gonggong pangisinaw. Di haroro nami raja ni amang boro. Laso pato pahami do parhitian ni tangyang nami amin na maludu. Tangyang nami tu amat karibata. Maludu mana uli, maludu mana denggan. Di hamuna saluhu na paparan ni amang boro nami naong jumolo sari matuaw. Matutulang. Maludu ma di hamu hagabeon hatoropon. Maludu ma di hamu habisukon habistaran. Maludu manang di hamu hasangapon doho hamoraon. Tupahon nito hatay marhite-hite ulawta di bagasan sadaryo. Asaraja ni amang buru dohonon nami masong nani do ni natua. Natua-tua di hata ni emi na maludu. Emi sita batu amin na parlinggoman ni si borok. Di budian ni amang boro nami naong sari matuaon. Amat taribata do silehot tua. Saluhun na mahamu di parorot. Matutu. Laos marudu raja ni amang boro. Gabi. Hupato pahami do di parhitean ni tangyang nami. Imaw ulos na herbang. Ulos na gadyang. Ulos si torok rapo. Tong manang nasungod dia penator patupahami raja ni amang boro. Arana to hatay do siya paso-paso. Tangyang do siya kami kahula-hula muna. Las maroham muna. So nima sa nipadokan nami raja ni amang boro. Alahot. Dari lasoni do di hamuna luboy ma ipahopuko pinopar ni non berekon molosongon dia penonaka pahopuhasian naboy tarpatu pa opungmo sotong menarita badan mudo Ina manobaga opung ina manobaga diami. pahopuna Alo, itu nobaga. pe asa hupasa tami uak kamu son urus taibu ada di hamu buat son berekon las maruhan di badanmu las maruhan itu tim mol tu songon dia pas yang dia ma songon hatani nama tuan nama dok asang dia ma bitang na indana rumiris walaupun na semorok tininggal hon ninion berekon dihamu na saluhut na anak riris baru torop dongamu na may sahak sa rumah tua Matutu. sampai asa hupasa tami uloson ba namang promosi nami musik na hopartu sih. Pahopu ninion berekon, pahopu siya anak, doh pahopu siya boru. Papu pangguaran di. Pahopu siya anak masudi, panggor pertagoman di sini doh pahopu siya boru. Atau si Francisco, si Sarah, Ini hao, si aman Bimate. Si Bor. Sinenggolan. Kalau sinenggolan si halo. Pete, sinenggolan. Ya. Bang si betahu saya Siya sinenggolan, pahopu siya boru. Papu siya boru. Nah, Oh dia. ngayon. Iya. Adi dia, ini hita. Ngaisi. Adi dia namang ulos con. Adi dia ulosi. Nah, Yo dulus nah. ya. Iyo. Pasaha itu, tangga pola Oh, mermusik. dak pula marmusik. Iya, pasaha matusan. Alay ko na lima inak ni marmusik. Olo, ya. Iyo. Baru tu iwoto ni dom maberekojo. Iboto na. Opu Wilda, masuk Iya. kamu tuh son. Terus. Iya. Satu dia pitao. Ya. Saya baru tu haha gini no berekot. Hahanggina Polo opuleba. ke pasta itu na baru olo pet itu nggak sahat ada orang sesahat tu persinabul kawang baru
hurang-hurang ingo tahu adong dope nah hurang Adong. Nyo pahop pumon na maramarang dia palasada. Pahop pumon na maramarang dia palasada. Marbuni-buni. Terlas roha. Iya. Wakano. Palatuk sana biate las roha tak kana martinudo keda. Sama nido ba. Baru saranai muse tiga nai. Tulu nai sa pete dora anon perpurima ada orang sosa tu persinabul. Oh, baru saranai muse tu pahoppuni na boruni no berekon. Ala huberen sayod mga raluti sude no berekon. Jadi pahoppuni ibato na boru na. Kami mangguari. Oh, lo, iya. Dia may guari hule-hule. Ya. Baru nga saranai muse tu pahoppuku tubuni iboto ni no berekon. Pahoppuku tu yanakun ni opuilda. Ima. Apalagi ba odo luja terus sampai tu nomor hua. Sampai mari ribet masalah nalan luja nih. Ya. Jadi songonima akang baru Gabi na boy tarpatu pa kami maliati. di panaring ni oberekon. Molo tu songoni pinaboy tarpatu pa kami. Uli marohamuna las marhani baran las rohani todimuna. Songoni masih pasahatok ku di hamuna taluh nakang borokku. Nuang pehu pasahat matuhamuna ka damang hahanggiku pete sahat tu boru pasahat tu hamu. Secara khusus keluarga Namar Habuk Niroha di Pohopuku Siludu dok sude pinoparni anakon. Parro nami di son sian Namar Paridan opungmu do akatan tim hadir di sosmonari nadohot Marhabut Niroha di parmoding ni Bapak Moman anakon. Anggi dok sude keluarga besar capa. Kalau mengnasongon dia pesibenon namin nosong na mangurubi. Di haroro nami las maroham jala Roma akan adenggan tujulan narion dapat makan natiu. Semua masih rokon nami sa kami akapungu. Maliati Bapak, maliati. Yang nami asal pasahat kami. Gabi. Ako ngabe. Allah, ini udah tiba. Allah. Ngabe, ngasih kok be. Bah, ay mau lihat itulah. Hai. Mau lihat orang cela gabi. Itu dah. Lasroha. Terus matulah. Jadi amang pada nami Gabi emang gabi. asal pasahat kami perhitian itang yang nami bedang majolo naho bartusi.
penggeng saur matua mahamu salu nak tunga di matutur ulah aja nih Mang Bor. ima dah bu muna tu juluan narion mola tuk kolak kata moliate hunuku kami las maro hamuna siduk buti mahami Gabe raja nih Mang Bor. sa mamuse dia muna tulang nami na pupus damang na bostang di jolota tulang lasier rohanami disihu jauh kami marhiti gusi udur dohamu lahomat dapat kami belga pak ni gaja bola bogas ni hora tada dohamat tong anak ni raja oparan yaka napatas meroka ayah hasau doko kami sungoni dang tinggal hamu dia kauhum dak tadi kamu dia karuhut dia namar bere namar pahupu namar pinopar di bawah kamu datang emena maludu marnonga boras spirito di asa maludu dalam di pangkabian maludu dalam di parkorasan asa pir harato pining momo harato tubu pir dihami tot di madingin pir tot di matubu las di pasata motong marhite hata pasu dot dia ka ulus na gajang ulus na tanggo si torok rabu sayang dia masarupa nidok ni badamu dohok nidok ni todim asa tujuluan ni arion tu gajang na barita gabe barita horas di hamyak kapinoparmu jala agia tu tanggona dia kabar tuturota tujulan ni arion jala si torok pinopar tinading ni damangon alani i tangiang dotong siak kami ak keberem saluhutna asa angkiat penggeng sormatua hamuna saluhutna raja ni hula-hula nami asa dong lau mangazara-zari hami tu kurang lebih hami ak katulang dia kepenyambutan manang dia kasehari-hari nah bos dorohanami hamungudo lau mangazara-zari hami malam itu songani pak kameleton nami lasma rohani ak kada tulang Mau lihat. alayudut tusima tulang mememido humudut tami las podamido na naing ulahonon nami ya idok tulangon aidak sudat pudung nak sosakot gabi pandia dak sudat bayanon tiaka adat do tu ula niba nak pepa bayanan niba nasusadia molatuk sosadia tiak kasobani nami an nombaradok rajai setung manarita rajai tangiak komaraja nami asa tujulan niarion martub burgadong lao salongon nami molatuk songot dia roron nami an non lumobiak kabau pumon las roham Gabe okapunya raja nih Mang Bor. amang permusik nami Gabi emang gabi. tinabahau dulang dihobar ni si marere depak dohok pahu-pahu. Di sodono ngajong jong akatulang jongjok kami beri madapoton lau mangido pasu-pasu asa hubangido hami pasu-pasui sian nasida bae mamang kodang nahobar tu si marhite kodak sopa-sopai.
Gabi mang gabi. Asasa naulisa na rin kan, bait damang majolo. Tinahuay tiyo, binay tu panuhatan. Bait damang majo si tiyo, laos padumo ma doho hasahatan. Saunari hujo hamima hula-hula bulahan amak si tumorang dohot silaban. Isi masuk robongata si tumorang boru beri bebere dohok marga silaban anggi dolita boru bere bebere tangyo kita. Isi masuk kita langsung mata pasat emen nama ludu manang borospir. Unang pole be mga lihat. Asa dapat waktu na rin ganun nga? Amang baru. Kami do mamit takot da amang baru. Kami do ato. Bama tul amang baru bama. Mau lihat ma. Ala nung nga mga radi rajay. No aipe tomon nami mahamuna. Alay sungon na ko kami las di sima parro muna. Raja nami di sima na tulak pasahat to nakahuti-huti na. Sungon ni mamak parmusik nami. Gabi mang gabi. Ala nung nga jong diak ka mga radi tulang nami. Ima bulahan amak si tumorang silaban. Bay mamang gudak panamonomoni.
hita situmorang dot silaban lao pasato kata hurajan mang borutta. Jadi hita sadam hatat tapa. Mau lihat madi tu hatta na basai rajan mang boru. Gabe, gabe. Hamu salhu na rajan mang boru nami do na boru nami keluarga capa besar. Las dorohanami di jauh-jauh sari matua di pertuaon ni amang boruon. Ima opu sara majo udah teh. Allah. Jadi ala hipas doha muhuja potami hipas doha minak hula muna naro. Asa huhatao kami jo emena maludu na hinutini akana tulangmu do boras pir. Gabe tulang, gabe. Ibu anak kana tulamu songodalan ni ada tai ulau sari matua ni amang boruon. Anggia matutu songonidok ni akana matua itu lebih tuhat tamai. Ima huti adati ulau sari matua. Taringok di eme naolo maludu. Asa anggia madihamu salhu namang borunami na borunami roy pinoparmo. Say maludu akka panalongan. Maludu akka panabian, maludu akka naniula, maludu akka papahanan, gabi pasu-pasuan itu hatta na tinaring niya mang baru nami ima nang jumolo sari matuaon. Molo pe tusoni huti-huti ni akka na tulang mo kay nata robongan. Dang na makuli manang martoy sami. Asa sona ni do ni natua-tua madonan nami amang baru. Pirmanin na poki bahul-bahul mapasalongan. Dihamuna salhuna keluarga besar marga capa do na berunami. Say pirma to dimuna di pasu-pasu Tuhan. Jomu matong akadalan ni pangomoan. Tung nasingka peraja ni mang baru. Baik ngaigong gobe na sisina. Gabe. Jadi ada orang sosahat. Pasahat majotu ama aparanami marga silaban. Keluarga besar capa kabere nami. Di bagasa pertikyanon, ima dina marhitehon, dinang sari matua hela nami. Dipatupahamu akka ulan nauli ulan nadengkan. Di sialani, adong dipatupa kana tulang mon. Parbuepir, eme namar ludu. Tangyang nami matong tuamat tanda martua di bata. Asa marludu di hamuna kapanamotan. Marludu panabian. Terlumobi ma dia pistara doa gabean di pudian ni hela namion. Jala pirma tor di muna tutik kari na pangiton dung di pudian ni hela namion. Tusongoni pe hatan na jepet taringo di hatan di parbuay pir ba di paso-paso Tuhan ma sa luhuk na nasa ulauta. Matutu. Jumolo majohu paso-paso kami asa ituloy bituhatta aso padala kami na hopar ada tay siya kami hula-hula tuhamu raja ni borunami. Irok na matua raja ni mang baru. Binangan ni si Hob bin Niroka ni tarabunga. Tusanggar manin na pore tulubang na masatua. Dihamu raja ni mang baru namin marga capa. Sidur matong na pinahan gabi manan ni ula. Horas mapardala-dala dihamu mangomo manang partiga-tiga. Ibur magulang makana memet. Penggeng saur matua ma akkana matua. Lomak donin nasili juang lomak soni baboan. Asa horos makai keluarga besar si Capa. Na tinggal di huta songonina di pangaratoa. Diodonin naik di sumur. Gajang aik di bodar. Dabo matong dihamu si gajang umur. Huhut si toro pinopar. Songoni majo parjolo hata siak kami tabe paranami. Jadi nahobar tu ada temang baru. Songono ma partording na. Aca tuara tugdamang ma. Dua termem matapan. Na parjolo dua mana huboto hami anak koni helaon. Masuk maduasa. Ay sobe berberis masuk sinak kotekan. Tolu boru. Tolu boru masuk tolusa. Pahopus yang anak. Unang daw hamu haloho dohot jedak alana hamu do bitak film senari. Kalau kami tak film dah gue dodo. Gabi apung gabi. Dalam mudi dol nabi martanya kutu hatay. Gabi amang. Bahan makodang hasahatan ni ulos. Gabi. Pasu-pasu ni Tuhani tuak kagelang namyon. Badamang ma.
hulam siak kami situ orang ba iboto ni helaum mak nasari matuon. Ibo to na. Sada. Ay dia. Baru na Okula. poruna sada. Alay dak ko lamar musik betulang langsung mapehon. Gabi. Ada tura Na pero. poruna dia. Na boruna. Pe opusudung. Siya na pusudung. Ay Tu dia. bere ni amang poruna modingon opat. Bere. Ay dia. Puasa daw hamu akan boro. Nyama. Bere na opat. Obat berena. Bere ni Berena. Siyak kalak sirni manaon, siyak kalak siya. iya, ima. Ay, dia. Gori amu mau opat. Berena. Jalom apa? Sada sahala. Opat on opat. Opat talak. Opat. Kono obat isi Mas salak kap- nai. Jalom apa? Dua naik. Dua nayon nih. Setuju dulu ke? Baik kamu. Wah, Dia. ay si. Tapi kamu salah nasa atau kita? Nasan na. Nyo salak nai. Ido. Asa hatok dohida. Nyodo nyo. Ayo do nih bah. Jadi, Ido. jo mamang boru, hamu mabotosa, akamang boru nami, akan namar-hamarang di mamang boru nami. Namarang gima nyo nate. Soni ido dah bah. Baru pas aton nami do muse, dos tipis, tu boru ni namar-hamaranggi. Mana ikut perjuluman yang namaranggi. Ima namar-hamaranggi. Dang mulai namaranggi adi. Rade ma tu boru ni namar-hamaranggi. Boru ni namaranggi. Yon opusaraon. Berarti boidon tu boru ni na tuan manang na. May utuhani. Ido. Umma. Jadi, ima jo molo tu hamu ka hasuhuto do namar-hamaranggi boru. Alay songono, raja ni mang boru. Pamay nang bau. Atur huzala do. Ador hadut Olo. ka mapatugu lobu, ador hati patugu horbo. Sauru mau sa tu marnini, sa una patugu papu. Matutu. Ima. Banangi suruh hamunasik. Jadi songonima raja nemang baruku siak kami hula-hulam situ orang. Jadi dihamu raja ni boru jolo silpuma apara nami sila beda wasa tapi wanda tuhamu pakatayon. Jadi songonima kapara sidoli. Pasaha matuhamu apara nami marga silaban. Tusomak katulang ito. Gabi Asa jala jonok. oras. Ibaga sa partikyanon marhiteo nulaw ni hela namion. Dalan ng tangyang nami. Upatupahami marupok kamu ak kagilang nami. Wolo petong songod dia di rumang na. Las maruhan ibalan. Yebi, Las magabi. maritot di majalo. Urut tusima. Nanay si patupaon nami. 5 manuang bere nami 2 bawa 2 boro. Ido, Ala. 5. Jong ison. Ida song sinakat ting datong. Mak. Baru sahab mamuse tupahop puni hela namion. Papuna. Anak do boru sadama na sila pajaluan na. Oh saya ma pajalan na. Olo. Gabi emang gabi. Son hamin waeng. Pangulian ni hela namion silaban. Pasahat to dalan ni paso-paso mahami. Ba namang musik na nahubarto si.
gabi majalah horas. Ala sesuai pagkataot na bodari, ala manggokod do akanakon, akadong at tubo na hahanggina na ronwang, termasuk may patupa akaulos solong. Jadi maluh patupa hami bisa jalak kami do ang ginami, marga silaban, lasmat. Rapak do tulang, alay hutod do hami tulang silaban. Ala, Las disima pohol-pohol nami. gabi. Las disima pohol-pohol nami, las disima pasa akaulos solong. So ni mata para siduli. Jadi Dison jong-jong do hami akka pariban ni Oma muda. Jala dibalikan ni rohan kami di parsarima tuaun ni abangon. Pugudo kami sudah baru ni pituaman adong siya desa nawal. Jadi malusongonop yang gana boy tarpatu pahami pasik kopon. Ulaun ni babat tahun, las barhamuna, molok kana soropiak ke paribanmu, ati bohadia karya marsugu tati, pas manabay pasik kopon tupat nami on. Jadi malusongonop pinaboy tarpatu pahami, siap baru ni si pituaman adong desa nawalu bere nang ibebere. Om manaboy hupatu pahami, songom mangarupi hoang ya. Asa hatari nama tuan nama doa cintu sira motong gitu gula, patupamu pasik kopon ulaun ni babat tahun. Jadi hatani nama tuan nama dokon, asarirang namar halto maduluk namar robian, asa horas samu saluhu na bona hasuhuton nama jalo tupat nami, tuhipas na hami na patupahon. Songoni masyak kami. Aleha masih dono nami, pasu-pasu na gudang majalo sa kami paribamu, saluhu na, sesa mahamuna gabean, tujulan na riyon. Hatani pasu-pasu masih dono ku, Titi masih apa golang-golang pangarahut na. Oti so sa dia penahuwa kami segudang mapinasuna. Matutu. Naki. Hita nama ban akaholok sesupa kateotan na tonggoraja na budari mardalam mahita los disima pohol-pohol tatuak kamang buruta do gelekta sudi. Mangihu man numusaya akaburuta do bersilaban. Amang namalo nami. Asa hupasa tami pohol-pohol nami do las nirohan nami tuak na pinopar ni hela nami on. Bahan makodang na hopartusi.
tangiang do tulang nanaeng si benon nami tutuani anggia penggeng sormatu hamuna asadong lao mangajara-jari hami. Malatuk kolak kata mo lihat pe tardoko kami taringot di pabenam munauli naleheti anggia mau lihat godang di hamu saluhutna. Mau lihat emang Siak songoni manang do di tulang nami, tulang neomak nami, sileben. Mau lihat tulang dak kirim roha nami, hafid terdigora tulak situ morang inak kaning hubuak kami do tulang nami. Las roha nami tulang malatuk songot dia pe, dia kepabenan nami tu hamuna, anggia ma tujuluan narion, pamit tama masuma, akka pabenam munai asa tulomak nagadok salongon nami, jala tulomak na akka eme nalao si sabion nami. Suak songoni manang dohot diak kabariban nami. Ima boru tumorang dohot boru silaban. Akka pariban. Huida hami holong munai. Anggo hami bimandok. Huripu hami holak kami hasuguton. Habi dohot damu hasuguton. Laho pamarhatot damangon. Marhiti parniulam muna. Marhiti pambainam muna. Dohot parbuini tangamuna. Disalu na pambainam munai. Tungbas sailas roha nami. Tangiang nami metok tu dibatai, jakok kamu marlibat gada, dia kababay na munay, sa sokon nidok ni si tua-tua, tusang garap porik tulubak sa tua, sinur pahapahan na muna, gabi ma nang dohon. Batutu. Lasala ni ma tulang, si tumorang silaban, dohot di tulang nami silaban, nang akabariban nami. Mememido hubod dutami, to nami na inguluhonon nami podami, asa ang giyat, sa na nidok miatok tulang, dak sudah sakok purung nang peso gabi palia dak sudah ada do padalano turajan hula-hula iba nang pe tangam marsoban iba na susadia malau pe tuk susadia nor raja nami sebani nami marhite dia kapabenan di tangan dot dia kasih tio-tio dot lumubi nang dia kaparjabaran las marohani rajai ala niat tong amang raja Tagabi mare tagabi among baru tiba maka rajai asarohami laho manopo rajai marhite di namang ido godak pasuk-pasuk. Amang parmusik nami. Gabi amang gabi. Tinabahaw dulang. Depak meremewe. Dot pahu-pahu. Diso jong-jong akan tulang. Rohami bere. Lamang ido akka pasuk-pasuk. Asa hupang ido hami pasuk-pasuk. Marhite musik miyatok ni na martortor kami. Bay mamang. Godak mang ido pasuk-pasuk pangilikan ini.
Pai mamak sitiutui. Padumu ma dohot hasahatan. Lia sate. Bagian dari kudiloken kami nolamo. Puang bena. Imo marga padang. Ket benani hari nami. Manik mergana. Alia sate mendahitkan puhun nami. Selaku puang benang ket benani hari. Padang mergana. Bagi mangket manik. Ikuta manik naik. Asa meterkuiraira kami. Kusibak-sibak kami kene. Asa meradekin mo kene si. Asa kupita kami mo gendrang na. Bagi dako penggal nami. Uwe po. Bagi dari naik mo. Kusibak kami. Raja kula-kula nami puang bena. Bagi mangket benani hari nami. Asa baing mo gendrang pengera-era naik. Biasa mendahikan penggol nami. Ibas katikin gumo penggeda kami gendrang mengaraira. Asa mengaraira tendi. Asa sohmo tendi mi rumah. Soh tendi mi bagus. Bujur tuh Soang bagi mau mendahikan kene. Raja kula-kula nami padang margana. Rorohan taung gala. Merbulan asa merbuah. Roh kupeke raja kula-kula. Merembahkan kening jua. Jua-jua mau bende karinana. Jua-jua mau. Kumerenanai mo. Raja nami. Raja kula-kula. Tung bagi pepenyibak nami. Tahoda kurang ding. Ibagasan. Penyibak nami i. Bas perhitungannya kelak napun. Oda mengkurangi kini sangap. Tak kurangi. Mengkurangi bas persakitan. Melebih be. Menglebihi mo. Ibas perjekin. Bagi pada nami mendekin gini. Raja kula-kula nami. Puang benangkat benani hari. Ujur liasate. Puang benak marga padang i pak barat naik. Dekat beru bere i bere nami. Alani imam beru nami. Badia sate mau kerokan kami perjolom dahikan Tuhan. Ala ipekroh nami. Kidahkan ke
Gidah kami ke Karina dos ngorindene janah merkinin zuah kene Karina. Bagi mamon dai pertua-pertua nami terlebih bagi mampur nami. Imbah kami ngoluah nami berspihir. Asa pihir mau tendindene mi jehe mi julu. Asa KDP ula kene bagian dari soh mi kaduan ba merak merik muaka nani ulan dene deket pencarin dene Karina. Imo sidok kurun kuba itambahi bangun demo. Tambahi marga manik mo. Iya, karena sendelanan gini. Jadi liasate mau memburu. Ikatiken tuhu kumbah kami ngondai beras pihir. Asam pihir mau tendine meju meme rumah ipasu-pasu Tuhan tah. Lambang dukut buah pagi camat ke meri pakan-pakan yasuh ke. Mo tuhun na. Asa bagian ni dok kondisi tua-tuai kertak-kertik ni na genderang palu-palu na. Tung citu pe beras pihir na kumbah kami Tuhan debata mau menambahi pasu-pasu na. Mo tuhun na pun. Mau memburu. Liasate ingo perkiroh dene buang benanami padang mergana siroh hijabunai. Lolo ke sampang ukur nami oda tersibar gedangna, oda terlilit belgahna. Ibas perukurin nami karena kidah kami kalak nampuhun merembahkan beras pihir belagan betar belagan tiar merdengar beras pihir ket selapis bagi ma angkat kemalna ibagasan ni pun melapit tahbak kuninan pengalopi nami ibagasan perkumolih ni bapa namin oda mengkurangi bas kesangapan oda namar holit kami mentahikin kene sayang diat mo merkiteken doa-doa dene asa kada sini percinta ukur nami itu hunna dapat asa boy terpu pada kami si seloh nei mendahikin ke bagian dari karena kuidah kami nampu huntai merembahkan penakali kualopi kami lebih nah kalak nampu hun sembahkan penakali apa yo lista asa bagai pendok tua-tua kabang runggisa senggep mi galapage menjalonai kami bisa pemalas nami odalok kade tak kuno kurang pemalas nami ibere Tuhan mau bamu rezeki merbagai-bagai en mau pemalas na 300 kok bre Bagas ba? en manapun oleh semantem menang-menang seramar kubre kami mentakin ko tak kuno menipisna oleh sebelum kami beras mo pro ukuranmu bre langsung menampun. Napa duakan isi kita. Nomor 2 bu. Nomor 2 sekali. Gopigen teluring 2 naik dike. Baku neno lah sadak sibak ini ya. 2 naik. Oke. Idike. Baku neno lah sabagi. Ayo, berele. 2 kali naik. Bakunino lah sabagi nambru. Takas kita kira naida. Dan mau kami laku mengalopi ibagasan perkiraan tenei merombahkan belagan tiar, belagan betar, asan ciur pernipin, mijulun niarin merombahkan kembal bagi ma angkat manuk tu ayo curtukuak bagi mangkat pemerasina asa mijulun kenarian anggiat mo merkiteken doa-doa nami mendaikin Tuhan asa kada di sini percita kunte imo Tuhan nadabet tung bagi pisi boy terbabar kami oleh semantem menang berang seramar tahoda moing kabel kumeng kami laku menghadapi ke sadok lolo jana sampang ngukur de bagi dok nami serahkan jalo jangmu. Serahkan jalo jangmu. Bakarina luah nai. Oh dah pelan tekah peladak Pak Baen. Dor kok. Iya. Go. Mulak mi bagus. Jadi katengku mela ibas padang gomoti mela tohonan. Melanan tahlok ding sekali kadeh menan. Di liasate mo, bagi mo mamburu. Weh. Isen roh kami kula-kula benanyari. Malah kata bedah kuakap kata bedah si perjolo imo. Bujur. Kata nami. Jadi isen kumbah kami oleh si terem rambu, oleh si gedang.
dalam nami memasuk martang yang mentahi Tuhani, asai pasu-pasu Tuhani keng gedang umur nene, cair tua, danah kenan pencarin ke. Imoton na pun. Jadi sesuai na cakapi, kuakap, kemo mendilokan mamuru. Kami nolak. Uwe bagi mo kuakap. En mo Sa kupasakat kami oleh pasu-pasuin, dan kemo gedang pakpakin. sate. Jadi soni madita na maramarang gete. Alaraw na manggopar hita, apalopong ni Kijang, tapak manok kita, mga rupong hatang marsab batu na sida te. Sa luho na pinapar na di, pinapar pertaki. Dah? Oke. Asas sekali mengalawinan kubing kami ti. Karena roh kita kami pribadi nami berupadang. Nah kita hari kubing kami wala mau berupadangin. Permolih ni kakak nami sen. Kami rohisen paribandene merkini jua bagaimana kene ibagasan kini jua. Kami beruni kula-kulain. Lihat sate mendahkan kayak kula-kula nami karena idokkan kema kami dekat kan bagi. Pesakatkan pengerupin nami situ mi keluarga. Asa anggiat mo situ pe si kumpah kami enda belgah mo pasu-pasuna ibagasan keluarga. Bangkango kami mendengar kene pariban nami, anak nami, Karina, dekat beru nami isen. Kudah kami sada udurun ke Karina bagi bagakna kudah kami. Jadi siala si kumpah kami oda ulang mo nilai nen inilai ke. Tapi tengan ke mo pekiroh nami bagai kata umpama mo si kudokan ketak ketik nina gedang palu-paluna. Tah situ pe si kumpah kami enda sembue mo pinasuna. Ibagasan perlaos ni kakaen asa ibreken Tuhan mo mendahikan kene beak gabe mijolon kenyaren. Lambang dukut mo beras page. Laos mo kini persup roh mo kini gabe. Jadi kami turut berduka cita. Sialan ini kudokon kami mendahikan kene ba pesakat kemo Karina na
si masain mi hadapan ni debata gabe sada sejarah ibagasan keluarga, sada kata sada orjok mo kene ibagasan keluarga. Kutambahi kami bagai kata umpama mendokkan paharmonina piring. Itu kangi mo i Jakarta mahar deket berngin Tuhan tamo dengan ta. Ku petelu kali kami mo tumpak mo si merpara berbuah dahan parira menumpak mo Tuhan debata i pergi nujua himo kita karinana. Kate nami bagi dimo naboy ku pesakat kami partua nami si monang-monang lihat sate. Kelingat ini kami pun nene kubah kami mau olis dahi karina ke dekat beberni mang bernamion. Tung bagi pe kumbah kami ulus sekolah gelarna di kata toba lasma ukur nene lasma ukur nami bagi mau si dekat nami mendahi kene mang bernami. Ya. Bargot nami. Olepu. Ala roha merison. Bodoh papaki mau cobain. Nampe kami oles nama rambu. Ya jong mau sih deh. Ya kapoparan na. Iya.
Kadang ket manik asaroh kami lakum nuyuk-nuyuk na sida berkitik ket cuma nami. Baing mo dako penggol nami gendrang nuyuk-nuyuk ni.
akidah perkiwah. Di hamun rajan yang bernami. Terlebih mendahi kene karena pamparan nami berkecabah. Unggoroke laku menembak kami. Umbake deket jukut. Deket kayak yang berbunga-bunga utangan nami. Deket lah sitong-kitong situ tio. Asimo ukun di Tuhan tak. Mijulan nyarian bendahi karina tarumbe pemparan ni siri nami imo opu sara Jawa. Gabi matong nani ula muna sirur ma papa namuna torok ma nang pinaparamuna. Molo tung arong dihamusa luhuna paparan ni raja yang baru nami nasban hasohota dope sai asima rohani debata sai di pasu-pasu mana sida si hatok ma dapat rokap molo akabah punami. Tangyak ko matulak tahun nih. Iya itu. Kapora tahun ini ikut to sonar nama tahun nama. Arong dak keburu nami. Osuram. Song-song ni mana dia ka nasa dua anak itu pohon itu tetu kinan rok. Dia ke nomor sekolah di perbuisi di Batam mana sida. Asa ada kabotan gabe silasin roha doho pasu-pasu nasa tuhat na sida. Song-song ni masih roh nami asa songon hatan situ itu masih roh nami. Pas tak boleh tulis si manggulan ini. Masa enak kamera nami. Totong dah kami dah mau ni. Ya kejabar dah akan minum dah hebet. Cepat nama nama gogi pas-pasuna. Mati tu. Alani perkuci nami. Gabi. Tu. Bicara kata mu kita. Perkuci nami. Gabi. Asa. Di situ tua. Tinahwai tio. Bina tu panuhatan. Bain godang situ tio. Las padomu tu hasahatan. Iya. Berek kamu di Joluan. Khusus persoalan ngadong persiapan. Wah, mardalam baik kau. Mardala dan mardala juhud. Jadi sambil marsipanganok kita sambil memerdala sulang. Omma sulang tu Idah tu kita jolo. suhud. Idah tu jolo jabu. Suhud. Idah tu jolo jabu. Bantu hamujo. Suhud jalo jo pomel. Sulang tu suhud. Masuk. Masuk seleo. Sulang tu padiwan ni suhud. Jaga tu jolo jabuan. Sulang tu padiwan ni suhud. Huturio hamu berek kamu. Tuha adoli yang kidoli nami padiwan ni suhud. Ditabajo pontor. Baru ni padiwan ni suhud. Asabe kamu sudah ni jolo jabu. Jalo hot jale pasido. Opo jalo sulang tu padiwan ni baru ni padiwan ni suhud. Jalo kamu jole. Oke. Iya. Idah tu jolo jabu dah. Di Persiko. Baru sulang mau tu dongan nami si pitu marga. Sohoni nang sirajaloan. Tu hula-hula nami silaban. Ya, pasti kau tulang silaban, tulang pamupus silaban. Tu jolo jabu idahan, tu jolo jabu. Tu hula-hula nami bolahan namak situ morang silaban. Masulang tu bonani hari nami manik. Sulang tu bonani hari nami manik. Sulang tu manik isan opung taisan. Dungan pardala idah riba-riba. No, leto te pobelan lea, te pobelan. Tu son idah, tu son. Oh, ngarobe opungi. Oh lo. Tu son jadi hani, tu dia lo. Sulang mau tu hula-hula nami. No. Si Mamora. Iya, si Mamora. Tu son. Siahaan. Sulang mau tu hula-hula nami aritonang. Abu Hasan. Aritonang, pergongkom mana sida teh. Itu baik, persilakan. Sulang mau tu hula-hula nami saragi, sidauruk. Sulang mau tu hula-hula nami
lubang gaul Sebagai pertombol jagat nasida. Sulang mata hula-hula nami manurung. Aduh. Manurung. Oke. Baik kamu jo tujuh perhanadu. Lihat Tujuh Opuriski si Mamora. Ini ada sida. Si Purba. Perhanadu. Opuriski si Mamora. Tulak kudot Bapak Sara do tulang son hami
Ro dengan sahuri ini amang nata holong yon. Bolo petulang torp pika hamisen nama atas nama huria ke kepejudi kena dong di desa bangunan. Sotung tulang masyarakat kita. Soalnya majoro apa tikian ibu setikion. Siang jauh masih rone Tuhan. Saya dilotuat sama dia hamuna. Saluhu na keluarga mereka capa hai pason. Tutipuna hamuna. Terapul sian ilu do arsak. Na alasirang hita sian amanata holongyon. Bolo pe mang nautik susah dia nong tulang. Nabutar pasahat ni huria tesian angkaran. Atas nama huria ke kepejudi kena dong di desa bangunan. Sotung masyarakat kita. Bolo pe tung tugula. Tutong kinamay bolo pe tu. Tung pisang. Tutong kinamay bolo pe tu kasira tu asim namay. Pasu-pasu na tu atay tu ari namay uton. Horas samuna nama jalo tu hipas nama huriata. Huriata ke kepejudi kena dong di desa bangunan. Napasatun silup buti mahami tu amuna saluk na mauliate. Mauliate. Amang naung marsirang sakita di bagas tikyon. Rodo hami sian tongotongan huriate GKP judi kapunganina. Jadi las marohamu ate anggia matutikinan nang rota bay tuhat dihamu hai pasor doho tiurnya kapikiran. Manangah pa si pikiran ni rohamu na tuhata mana patuluson. Jadi oti susadia pe anno siap punganina las marohamu ate amang doho tamu dainang. Jadi songoni majolo saotik sahat ni hata san hami punganina malate. Song ni di hamuna keluarga besar. Warga Capa, ima pinopar ni netua-tua nang jumolo sari matuon. Sion kami ro sian pungon ama penil, huriah gabe bangun, marhiteon, ima amang ama Darwin nenggolan, ima napasahaton, songon tadani habot ni rohanami, madapotok kamuna sa luhutna keluarga. Tangyang nami sian pungon ama penil. Sayang dia matutu di pudian ni damangon. Dia kapinoparna na somar hasokota dope di patudutu at tamatong akka sirokat ni tordi akka tuakan ang tikina mar hasokotan. Suang-suang ni akka paupon ni damangon akka na met di pasu-pasu tuhat tamatutua say buri-buri magurang marhiti akka si panganos sinumon. Di partikyanon secara khusus tu amang ama Darwin Nenggolan di son hami amang torok sopiga dong among sian punguan ama peniel. Tung songono pe amang harronami sotung manarita hamung. Di bagasa pertikyanon huwag kami do ima song gati ni krats bunga sian hasadotay. So dapat matutusong ni do na tua binua minna bulung ni jabi-jabi las mangiut ma bulung ni semalasuna. Tung otik susadia nabuh patu pahami song gati ni krats bunga. Amat tay bata matong sibanggohi pasu-pasuna. Matutu. So parpuri silonon nami asa dulu ni semalungun manina para tapat tutau toba. Tibu matutu salpuhin na lungun sian hauna saluhu na keluarga. Jupang matong akka silas ni roha. Siluk boti mahami. Tongon di bagasan tikyon di parlaw ni natua-tuata di bagasan tikyon rodo hami sian atas nama gereja GPD Agape Bangun ima hurian ni huton ni Bapak Sarah keluarga. Di haroro nami di son dang palagodang besidonon nami Bapak Sarah ala nanunga termasuk 2 heli namar sahit menatutuan rodo hami martamiang dong moding perodo hami. Jadi nasi dohonon tu Bapak Sara malomaho berehasian. Hodo siak kangan mengatur sudi akka tinadohom mudo akka ibotom. Dot akka pinopar natutuan salupna. Di pudian ni natutuat tahun tamiang nami sian huria atas nama GPD Agape Bangun. Asa tibuta rapul rohamuna. Memang amat tau mulai di habatahon sari matua dope. Alai dang ipatokan. Dang alai ni nasor matua menang sari matua. Hita do kuncina. Bahwa hita sudah beriman. Di pudina tua-tuan pos do rohanami. Selam tab bados ni rohamuna. Tujulan narion marsi togu-toguan marsi amin-aminan song lapak ni kau. Sian hami, sian gereja Agape Bangun, sian hita. Nasahuria, obek kami doa dong papa bunga, baru sosial musesian gerejata, baru musesian punguan ina wanita, baru sian punguan ama opat ma di haroro nami di song. Tung song dia penongan terpasat kami idus nirohatta doi. Unang nilai na bereng, Bapak Sara. Alai di haroro nami ma bereng. Asa tungang gia tujuan nerulamu maju di tonga-tonga ni huriai.
Hita akaruasna naeng dos rohata lao manupaki ulau di tonga-tonga ni huriata. Jadi songonipe cepet ni hata siya kami las marohani hamus. Keluarga di sudi natina dingin na tuat tahun. Mau lihat Mau petong iba sendiri makatai. Ba udur dori puria kadong atada basarada. Jadi mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema nang di ulautan di bagasa tikion. Ima marhite nang dialap Tuhan tadi akatiki nang salpu. Na tua-tua na tahaholongi. Jadi si dohonon nami anggiak matong. Sisa datangnya kita tua mata di bata. Na tua tahun di jalan matong ani di siamuna. Jadi songoni dodang di boton nami nang dilai nami Bapak Sarah. Marhite dia ketiki nang salpu narak nekel dohi tadi kau lolos di roga. Jepang mati kina di bagasa tikion ala nang dialap Tuhan na tuton. Na totong sisa da ilu dohi ta manang sisa da lungun. Ala nilai maka tatai hami dok dongan nak kiningani. Ba dus marohat ta bah. Olo do tubuh satok dia ka persaulian. Ba tabay mapanguripiota tulay tahun inak kadongan nakingan jadi satulok mahami di sinakin. Adong mari pabungu hami sauti dunia leh. Alai asa Jepang batok songon nandok di si tua-tua. Murtung songon ipe nakin natar patu pahami. Si titi si gopa magolang pangalahuna. Oti susah dia pe natar pabungu hami si anak kadong amu pangula. Asi maruhani bata di bata. Saya godang mabi nasuna. Jadi ala dong dohami amang protokol 2 versi. Adong sa si tijo tong. Uli kami jutik emang dah. Alah. Bahasa time nasa si tijo. Banami. Tentuna buat keluarga Pak Lundu Capa. Kami Karinana, terlebih khusus LC Group, Sen Mahadin Pak Otan, ya kami turut berduka cita, tentunya mudah-mudahan orang Tuhan ten di tempat Tuhan tamo di tempat di surgana. Nah, lo penan si berenami, citu sosa dikena, mudah-mudahan bermanfaat panene. Imok kisah kami dokon, tupak masumar para ruah-ruah dahan parira. Menumpak mau Tuhan di bata, juah-juah kita karina. Mau Tuhan. Jalma Tuhan,
sayang lehot tangan di Tuhan, lehot tua gogobi. Di Portillo, main maaf Tuhan, orang marah roh dosa. Di Bangkok, talu kusui, si Boris Pangagoi. Jiwa-jiwa, horas. Dihamu tulang nami marga capah. Rodo hami siasima tuani boru raja nami madapat kamuna di parlauni tulang nami sima tuan nami na burjon. Di bagasatik ko nakaraja nami molotong pe torok sopiga hami zongjong mga dopi di parsarumatuan ni tulang nami na burjon las marohamuna mamerek kami. Dison adong di papunguhami songon ganti karangan bunga o tikso sa dia pe aka raja ni tulang raja nilay unang berek kamu nilay ni na di papungunamion tung songon nido pe naboy tarpapunguhami di anggiku bapak ni si Darwin rodo hami sa luhut na hahaanggim do buru bere bebereta na adong dison narap turut berduka cita do hami di parlauni si matuat tahun di sela nanggi unang bereng nilai ni na tapapungon yes ni rohanami ma madapot tunulaunon dohok las ni rohanami bahwa di pos sude ulaunon di bagas sedarion songon hata ni si tua-tua ma dokonon nami gajangin na aik ni sumur o gajangan aik ni bordar nung gajang umur ni nyon tulang si matuat tahun o gajangan ma umur ni akka pinopar ni tulangot tujulan naron Matutu ima hata na jepet na boy tarpasat tami sian marganinggolan upasat tami ma si majutak Dahahang nenggulan hami siam marga si majutak. Rodo hami tutu tupugu ni alaman namarapang namarjualon ima di napasai ari-ari ni tua-tua ta di bagasan sadarion. Tangyang nami tutu hatta di hamu hula-hula nami. Saya totong ma tuhatai madongani hamu. Mangapuli hamu. Marhite. Diaka yanakon na. Naso marhaso tadobe. Saya totong dilehon sirokap ni todina. Sirokap gabe, sirokap saurumatua. Suang-suang ini akan ang marhaso tani. Baik anak dohok boru. Totong ma di pasu-pasu tuhata nasida. Ya dan naung adongi. Hipas-hipas zala pistar-pistar bisuk-bisuk tuakati kineng ro. Zala itabay Tuhan. Situ ini anak, situ ini boru. Dinasida sabain. Las rohana sida. Zala dibain memuji pasangapon guarni tuhata. Saya totong madong atta debata. Mamasu-masu aga ulau muna saluhutna. Anggia boy di parmuduhamu. Saluhutna akan api nalumuhon ni tuhata. Asa husaur-sauri hamima. Songon hata ni na tua-tua. Betang na rumirisma tu botu hubun nama sumorop. Di dulu ni purbatua. Diaka nauposoi. Situ buhon anak mariris. Boru torop. Dongamu namai saur matua. Matutu. Upa 2 halima. Sinuak karyara ma di holak-kolak ni huta. Situ buhon anak namar sangat mahamu. Zala boru si buat tua. Matutu. Saat-saat ni suluma saat tua tean. Lileng mahamu mangulu. Zala saur ma sahat macalo panggawian. Matutu. Songonima hata siak kami. Marga si majutak. Mau lihat tema pasah do perjabaran. Jadi songonima raja nami diamok kamang porup.
Malope tuk soni na terpatu pahami lasmarohamuna. Malope dinamar si jalangani hita. Los disima nang no kasahatan nang no disima studio nate. Songoni mata bain. Pitamu ma. Songoni ma. Nama lo nami. Neng rohami. Maniuk. Buhut majalang. Akkaraja ni hula-hula. Ban majama. Edde huria baida. Sai Bahia, mas Jesus Vingoluta, Hallelujah, Maranatha-nai, Taula Maromoni-oa, Bapada Mazati-rohai, Oro Jesus, Domiaki-ohata, Vingoluta, Talasti-rohama, Harana-moru-di-pardagi, Vituhata, Raneno-isude, Marasi-oha, Debata Sigoko Parudani Somasari Bahe Orompi Tuhani Isude Nadino Parai Naborsea Ihatani Tuhata Isariho Tuhan sarotot Sahat Sahat disoru Sai sahat ma Tumpar horasan Horas Horas ma Horas ma Horas ma Horas. Tau duti ma dia kaulota. Ima taringot dia kena majau dia kahula-hula. Saunari juhun nami ma hula-hula na marha maranggi si mamora. Oh, itu tuh. Adok kabarnya tinggal letik. Majah riwayat hidup. Sesuai pendoan, habis semangat dari jaha. Jaha hama bu. Damang dainang amat taraja inata soripada luluan na torop sonom maju jurung ngolu ni amanami situa oppu Francisco Doli Capa. Ia damangon tubuh tanggal 20 sia bulan sia 1950 sia. Marhasohotan tubor ni rajai Raja Situmorang Sian Huta Bangun di tahun 1970 sia. Di basa-basahot de Batama dua yanakon, sadabawa sadaboru. Alai songoni mazolo huroa persorion ni damangon. Mabalu ma damangon di tahun 1910. Dungi marhasohotam mamuse tuboru ni rajai Raja Silaban, Sian Huta Silaban di tahun 1914. Di basa-basahot tuhatama di damangon tolu yanakon, sadabawa dua boru. Ia anak syakangan marhasohotam ma tuboru ni rajai Raja Lubanggaul Sian Huta Subul. Di basa-basahot de Batama di nasida yanakon tolu bawa sadaboru. Ia anak si nomor 2 dang marhasohotat dope. Anggia ma tutik kineng ro tumibu dapok rokap ni bana. Ia boru syakangan marhamulian tu anak ni ang boru nami Raja Nenggolan Sian Huta Bangun. Di basa-basahot tu hataima
tunasida yanakkon tolu bawa. Ia boru si nomor 2, marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami, rajai si haloho, sian huta paropo. Di basa-basahot tu hataima dinasida yanakkon sada bawa. Ia boru si nomor 3, marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami, raja si majutak sian Medan. Di basa-basahon Tuhanima tunasida yanakkon sada bawa sada boru. Punguma sude pinopar ni damangon, damang namion anak boru pamain hela dohot pahopu sude 10 sia halak. Ia damang nani holongan namion marhalado di huriah kawi bangun. Learning tahun 1980 lalu jala ditabal homma damangot tahun 1910. Dukon marhabaluam madamangung namion pidda huria ma tu huria gi kape judi kabangun. Alai totong do damangon marhalado di huriai. Jala sanga do damang namion gabe huria 2 guru huria 2 periode saha tu na pensiun. Songoni ma jujur ngolu ni damangon naboy hupatol hasami. Molo tungadong salah ni damangon ditiki ngoluna. Hami atas nama peparan ni damangon minta makma hami tuhamu. Amanami doho inanami saluhukna. Molo tungadong singir dohot utang ni damangon. Radedo hami majalo dohot manggarar. Songonima mauliate. Kami si Mamora, alay sa tabi ma dihamuna sa hula-hula. Adok pangiduan namin apalotik. Molo huwerek si Mamora at taradong manang nabiga-biga. Molo marsijuloy marsipudibe, alay molo si Mamora sa hali masuk may rohak ko si Mamora. Molo sa salaw, sada, 2, 3, 4 round. Alo, 4, terus sa hali masuk mau paksa. So ni mara, beliau kami mami kotom. Nong sa tami itu pogo ni alaman di perburuan nami. Peda mang badi hami godang mula-mula. Alai dihita na marhamaranggi marunga tu paniaran. Omma godang mula-mula la isom ma godang liata la isom mata pasahat aka boras pirta. Dapat ada mang ma. Dari batara aja. Ala emang nabu HP iko masing-masing do itaruh aku papotohon nang roba risata teta sungi ma perjolo mau pasak tuam. Sian Opu Evan. Di suara ni
Abang ni ba? Siya na hula-hula ni Pepan. Asok kami. Itu langsung mapilaksana. Sok ni ma. Oh, lo. Jadi, gaya masalah horas. Di hamba mang boru nami. Di hamba mang boru nami. Isok kami sa uduran, hami na marhamarang ipinapardipu nami ito kani Bataraja. Doho paribamuna, boru beri-beri. Ima, dulu sa tikyon, dinung matudulo lain nami si Sapa. Rodo hami sa keluarga mang na huda-huda si Mamora. Bawahon natong lungun rohamuna, lungun rohanami ke hula muna. Alanima, akamang boru. Dinarohami, ibok kami perhitian Panginoon namin sa dibata, song pita-pita namin. Songon nalo marludu. Panginoon namin maduri bata, asang giat tujulan na riyon. Marludu madahamu panggabian, marludu parhorasa to bata. Ang giat tu sadaya na rohamu songon diyo naik. Asa tong dapat ang kapasupaso na uli hamu tujulan na riyon. Songon ni masalon namin tayo tu ayon marludu. Gabi raja nami gabi. Hata na marludu, pasah matok tu damang. Mau lihat tapakke matiki molo inarwa hatani emena marludu do boraspir. Wah, saya ada maru hatta teh. Asa tapakke tiki jadi mangari matong raja ni mang borut tapi non ada tong raja na bodari itu tuh do waktu tu bari. Kapal roja mau pak. Oh lo terpaksa mak. Jadi song ni mah dia mau boru nami. Gabi. Sesuatu tong raja na bodari. Hamburu medokon nakamang boru. Taringo tu perhitian song ulus si torok rabu, do ulus na gajang. Nah si pasaton nami tahu kamang boru tumpis song ni. Ada dos nurhata itu raja na bodari. Bali mamahuwak kami mga boru songon. Pita-pita nami tu marahasoy. Gabi. Ala nima. Ulus nahapalon. Selas rohani badamu. Ipasupasu batama nang lasma rohani batadyomu. Boru song ni pion. Halas so kamu makake among boru di haro nami naroma dapat to kauna. Napa sah urus situ rebor. Soalnya masuk nami tu among boru nami. Gabi pasata mo mama. Jadi dos roha. Atur nak kening tu puepan. Ido. Adak pala pitamu. Songon ni maya pehot. Alo dos maroha. Jadi soalnya amang nama lo nami. Tu puepan. Oh lo tu kamereta. Ay saru pa ni raja. Oh lo. Ay po. Oh lo tu bereta tu. Amasara. Tu botona tu puna. Tasong lima. Jamong namaro nami. Nay pasahaton ulos to rabo mahami. Asa tuktoro pinaperda kamang boru nami tujulan na riol. Bedawang mana nasumatotorani. Margacapa. Rodo hamison mardapoton gokodo jojo muna pola manuku be yang baru. Ala doho do hamina bodari martonggo raja. Alai peraturan ni putusan itonggo raja na bodari perhitian itang yang nami 5 do amang baru. Gabi. Terus marohata tersong nema di kapi rohanami lau pasahato naka silas rohanami tu hamuna. Ba raja nabi mama. Sadamo tu hamu non tu semo na boru semo ho manguloson. Maju kemari. Lihat itu akangon, sahalak. Nau patatoran nami.
Raja nami. Ando pes. Disonro kami, siyan hula-hula manurong. Ima marhitehon lay nami opudian. Ima di siala parsarimadyon nilay nami on. Di siala nima rohami. Mabuan eme na marludu. Molohatan eme na marludu. Dulong anak kaning si Sara Sautami. Di hamiak ka na marhamaranggi. Di isuak songonima doon nami. Dibuak kami. Ulos si Toro Rabu parhitian ni paso-paso siya Tuhani. Didos ni Rohata Raja nami Raja Capah. 5 ulos. Gabi. Jadi parpiak na tarsongonom Raja nami. Naparjulo. Tulay nami ma. Opudia do ito nami. Maju. Baru. Gabi. Neng pasahatop parhitian ni paso-paso ma. Ame tu parkelingon nami. Bay mamang. Nadingga tortorani molate. Asik kok be, aka ulos panggabi, aka ulos holong, beda bang ma natakas totoran namin. majalah horas di hamuna sarujuk raja ni hula-hula nami. Nung mahui di hami balgani rohamuna tok. Nak kapalang rohamuna nalahuman dapat tok kami. Asa bagok marhalto dulu perrubian horas sam nama jalo hipas mahami na mangalian. Saksoni manang di homak para musik nami. Asa rohami. Lahu maniuk-niuk manang baulolo nami. Ba mamang godang na hobar tu si. Telu perjamparan.
Mak, atong namalo nami. Gabi emang gabi. Dinang tahu talu pami marsi pasoran dami do raja namang boru nami. Ido hatani nama tua tinahum wal tio bina itu panuhatan. Bada mang madihami tio padobo ma tuhas hatan. Saunari hujung hami mahula-hula nami sihahan aritonang saragi dohot pasaribu. Kami ala nung waro tutu kami disusue ni Goko Jojo muna di siara parmonding niya ang una namin. Rodo kami suya salut tutu na hula-hula markasiyahan salut na nation. Nation ni madya muna parusit nami ala na pasato hutu tini ka inatama kami pagka mo jolo musik ng partisi. buwan songon eme na marlundu do borspir songon nek itu marlundu batu pergabian marang perlasan songon borspir bir papoki bal-bal persalongan bir matol di muna sudena jauh menang di pangumuan hemat itu son pinaka dongan sa panabur buru so rohak kudos marohatate masuk tu songonom ma langsung ma pasahatamu si pasahato muna alai tohonani ma alai bolo ulus tolang berdalep kita sudiate jadi dihita pe di si
si mata tahu arbo piriate. Terus marwata te. Gabi jala horas. Jadi sesuai itu pakai itu tadi tunggu raja nama budari. Tiga do. 5 ulos. Gabi. Jadi saya ada mau tu ibu tonami. Maju. Gabi. Apa Gabi? Tokku. Di sesuai gukon itu. Rodo abi tutu aka hula-hulam. Marga siahan. Do ka paribam munison. Ison bok kami do ulos nagajang sitor rambu. Asang gitu tu gajang perhorasan gajang umur muna ibu dan ninyon ang buranyon. Tuk pesono na tarbek kami ulos setuat nama tutu nama masu dia muna unang berkamu tutu nuka nililusi pas-paso ni hulu-hulu muni do si berkam muna iba yo lolo si nono nabi to muna ka ibo to nabi do kay bere nabi mula tema dia muna musik nabi ala na lupa sa tulos mahami takatugil lang nabi mereka mo yo musik nampak sini. Jongjong dohami amang boru lumobima sian hami hula-hula muna marga sidauruk manak pesaragi. Jadi tuk songot dia penaking diharoro nami lumobima nahubok kami nakningan eme na marludu ma nauli marludu ma nadenggan marludu parhorasan tuo ari-ari namang lumobima di tonga-tonga ni keluarga muna. Alani saya dibagas sadar mamu lumobima non lawa pasikopon tuingan parsatokinan ima amang boru nami sian tonga di bagason. Alani dia kados nirohatta lumobima nabodari molope 5 naboi hupasatam di bahasa tikio sesuai tongkoraja lasma rohamuna molope na 5 molo siak kami hula-hula dinos nirohade. Alani pa jodor hamma di si narohanami parjolo tulay nami mado iboto nami. Nabadua honan notu ibebere nabi pacok-cok kamu natulunai hamuma pasikopan amang boru. Musik nami asawa peok kami uloson. Baik mana musik na hobar disi. Siya nami ula-ula muna si Bulon, rodo habi mga dupigok muna. Molo, hubok kami na kaneng ihututi na tulang muna, songon emenalu dudo poraspir, nung masisada sa utami. O bertusi, napa sa hatonon namin songonare, ima do sinurata di Tunggoraja, ima berupa ulos ni badan, ima sitorong rabu. Jadi, ngado sinurata amang boruh, 5 do hubok kami. Hupasat kami may sonare. Tu lain nami opu Mas Rosada. Maju. Tu bere nami amani Mas Rosada. Maju. Tu
anak nilai nami nanang tapabor haton amasara sada. Amasara maju. Tu boruna sada ima Ahmad Darwin. Ahmad Darwin maju. Dan pas masuk tu pergalengon nami baik majau naho partusi. Nadong do di Lusnurata di nomor Tonggo Raja 5 dan alah pasahun nami songok perhitian ni tanyang nami to mata debata dihamu akan namar hamaranggi sadamai tuburu nami boru ngaison isod dong geleng mo ito dang adong sorpi main na sorpi masada tu bereya teh ala napaduahon napatuluhon tu bapak misi Sarah masada. Sada tu, ya. Dulu. Baru tu Ibotona. Ibotona. Opat. Si Darwin jo, na Darwin. Pasahat nami ma turaja hula-hula nami purba. Jadi mulia hati badi hamdi parubupir, nunggu sada sauk behami. Alai hatan ni ulus ma, pasahat tami masonari. Sada mau tu hela nami si Caba. Iya. Sada mau tu Amasara. Tu Amasara. Sada mau tu Ibotona. Ibotona maju sahalak. Tu Ibotona. Ibotona maju sahalak. Allah, unak dede betul. Morot kamuson. Baca mang nih pasahat ulus sami itu pamirian nami on. Baca medina unang lalak di airport tu bertiwon. songot ulus nak ini ulus nak kejang. Siasi turun Tuhan di perbuat di orang boru nonong sangki betutu ijadu Tuhatta di siamuna sangki betutu di hamuna kapnepar nak di pasok Tuhan di pada percaya dan permara salut sakamuna tu pasok nak kini terbek kami songot ulus nak kejang sangki betutu songot kini dua. Emenis nomor 2 penda parinbuan si borok. Tuata do sile tua tu sude mah di parorot. Hebat itu. Sasa solo satu batiat. Dunga satu tu. Tung amburan yon do tu dengaran na perstuk kinani.
Siya mahamuna ka pinopar na si pangkabian. Masutihan namang na tua-tua, anok pihak kesipu. Ulus solong iya majuta padana. Terbaik kamu mak di hula-hula nami saragi. Oh, terpitahamu mak atau kamu mak? Maksud tu, dos marohatta, boharo kira-kira horoa. Tugeleng tado ulus tamanang nasusu, sude. Aku idak kubo tu hami, dak ketua batu, dak dah sipora. Alo, ai botowi. Jadi mau soal siya kami berubah mau tunggu isi pendok kesehatan nalas maruamu. Sada silo pangaruh, sada silo pawi ba. Iro atong gabi sa lahoras, songani menna. Manang natui sepe tapain. Sada silo pagarung, dua silo pawi mate. Sada pe hamu dapat ulus, saluhut na dapat uli. Gabi sa lahoras, parpusi nami. Baik ba kodang na lahom partusi. Mas kau perjulu.
Gabi majar horas satan nama Tuhan nama do binain na multi tu antu perohatan. Baik damang si Dio ilas pada bumi mantu satan. Jadi tu hita perhubas. Tu perhubas nang songoni baru asuton. Lau masuk matu belar umum lau marsi panganon. Hupagi doh kami tu perhubas saluhuna. Nang baru nasuhuton nang di STM masuk matu dapur umum asama kita. Mau lihat terus kau. Manga perhubas. Manga perhubas. Torido. Simpelat. Jadi sanari hujo kami mumsai. Hula-hula nami nama Marangi. Padiangan Gultom, Samosir, Nadiak, Sinurat, Manik, Sinaga. Satu nami hami, turadan yang mubur nami. Padang majolo godang nau patusi. Rodo kami matapoton juju muna. Kubak kami dotong boras pirdo eme na marludu. Siyang ge matutuk kita neng ro atong marludu madihamu akapasamota persauliat tutik neng ro ibudian ni amang borukon. Tutik ke are na huton. Susong ni matong doho boras pir. Asa pirmen na pokipok asa pirmen na poki baru mapasalongan. Asa pirmen mato di muna saluhu na tudung na maatong yaka akapasalongan. Sidok boti majolo kami taringot na uwo patatan itamu taringot emen lama dulu doho boras pir na patatan tu patatan itu hamunan na diak. Jadi melihat si di hamunan rajan yang mengboru nami. Sesuai doho isin tonggarat data nabudari 5 ma ulos na laos pataton nami tu hamuna. Nabarjolo. Sada tulay nami ma nabarjolo. Sada. Napaduahon tu bere nami ma sada utusan ni tubuh nilai kos sude. Si Amani bahagia. Si nunga? Ya. Na pacaluhon tu amasara ma. Amasara, iya. Baru tu nabapaton tu boru ni itu manang iboton ni amasara ma sada. Kami maju manoto sa helion. Gabi. Atau apa satami dalam ni tangiang tu lain nami do iboton namion damang majo musik na upat si. Sesuai tutong kurajata 5 ma nalaw sa pasaton nami dalam di paso-paso nami tuhamu aka pera nami sada mo tuhela nami ala si Palen maju
Saya mau tu Amat Sara. Maju. Saya mau tu Botona. Aku maju mana tuan na tu botonon. Oh lo. Maju jo Februari tahun. Ai. Ala. Amang karari bi. Saya dua tu sadar tu pahupum. Tolu obat. Pajono atau pakanan dia. Cok kami naik pesawat tu dalam ditanyang nami tu amat tadi bata. Asang dia di Leon di Pinoper ninyon. Nian marpariba daw tu ang ginibaon. Sayang dia matu tu gajang na umur niakan at tinarikon na. Bahay majo musik na oparto si. Bahay naman, bahay. Neng pasaton dulu solong maham itu poparan ni lekon bedamang mau musik na opartusi. Man maju sih bro. Asa song padaw ni dua dinahwai tio binat panuhatan. Padamang ma tio las padong ma tuhasahatan.
nami hula-hula suhut. Lubang gaul. Pangiduan nami raja nami. Gabi. Las di somma godang mula-mula muna di somma godang liat las di Gabi. somma akan Gabi. natulangi pasahat to nak kau Gabi. titina. Pitta. Malate. Dalong, Mbak. Ay di nakading berjulu tuburi tulang nami. Raja Sinaga. Buah tulang. Taburan no tulang dah. Allah kata di Boras Pirta. Gabi. Atong song ni ma. Pada nama lo. Baik ma. Disima godang mula-mula. Disima godang liat. Las disima di pasahat nami. Baru ini las nyorohan nami. Dapat tau di si. Sering ke bahasa, terlalu bitu hatta teh. Gabi. Di dahami di parjongjong muna, so ina malas senior muna teh, mana depok kami hula-hula muna. Manang pe hula-hula bersiap, lubang kali bang setik. Nak hula-hula bersiap, raja nami hula-hula suhu dok. Ini nama sih so. Boleh kami abang boru sarupa ya, hula bersiap di gua abang boru, orang kudus marwah di sini. Boleh ate. Songoni mana jadi yang boru. Dalam dia keperhatian di saat kami di buku alaman nama rapang nama sangat berjolor raja emang boru. Songon huti-huti nak kena tulang muna. Raja namang buru dohon naimang songon hatan ini batu nama dok. Asa firma harapu pining rapo maharapat tobu. Asa firma tong di mading di hamu raja namang buru nami. Dapok maluju-luju nak kedala dia kapangowan. Di hamuna terlumubi di hamyak. Matutu. Songon di raja namang buru hati-hati teban. Dok tubuk kunarong di hutaun. Saya rasa baita. Terlumubi ma di hamuna tulang nami tulang na lagu tulang na berju. Nyot tulang. Oh lo tulang si burju tulang otuhami. Ah, mola tema tu hatta.
wala teh mah dihamul pakai lawan nami mah kalau teh. Ya sa juju muna. Langsung ni mah dihamuna keluarga besar marka sahabat teh opung sara teh. Di soror kami ya katulak tulang muna. Langsung ni karingan di kami poras pir. Asa pasong nami sono kana batua. Asa puri matong poki bolwal matong pasalongan. Birma to di mun saluna jomuk matong akka pangamuan. Ima si don napi. Uruti mang bro. Mau lihat mah tulang, sarung batu sama damang. Jadi orang dobitan dan berdebai, bapak nasi dulu sanggul. Terus marata, mau lihat maraja mang baru. Gabe. Jadi songoni maraja yang baru. Sesuai hatani ria raja manang petunggu raja, totu. Marsingota dorai teh sia teh. Gabe. Nang pido jonok kami. Allah. Udah sosongon na nguruk kamang baru. Halo bang. Hula tulang. Hula na poso terbiasa dulu ini. Do, leleng don. Makana pulik Oh, ku bay. iya, Dah. Ayaw Aku apa nak sih? kali ucap pur dah. Anggo salo nasi do bay. Abala mo hamak kelupang galon. Oh, Sen Allah. dulu sanggul do pada basuki sililing-liling doang baru. Allah. Sama lima. Jadi raja emang baru. Perhatian yang kedatang yang nami hula-hula muna lupang gaul 5 do inna hamu ate. Gabi. Ani sitok kamay ate. Tuarek ka na minggu pos ram raja emang barura. Babolo tung 5 pe dong dos marah muna na marah marah. Jadi yang kemana tawan non songon nasila di bagas sorhan nami ang kapangiduan nami benon nami raja emang baru. Gabi. Parjulu matu hela nami. Pas. Pasti emang baru. Pasian. Pahupu nami ma. Si Sarah dohot, si Francisco. Saya ada bawa, saya ada buru. Kebito lumay. Oh berarti 2 mak. Olo, kebito lumay. Halo. Olo. Dia. Si Iya. Francisco, maju ke sana. Dekat mama. Iya. Jangan takut-takut, ini tulang ganteng-ganteng semua ini. Iya. Opung datang dari Ulu Sanggul. Iya. Opung Sinaga lagi datang. Jangankan ganteng. Jangan takut-takut. Banyak duit Iya. kok. Dari Tebing tengok nanti tulang ini semua. Dari Medan. Jadi Raja Limang Boru. Sampai ke lihat tauti do Oh, lo hido. 2 naira Raja Limang Hido. Boru atur masya nih. 2 naya teh. Oh lo. Neng pas hatok kami ulas pasupasi. Tu hela nami, do tu bere nami. Raja Limang Boru nami saluna. Baik makot dang nana hubar tu si. Jadi songon omma. Walau kataringo baligani rohata, omma dedok na tohon. Mau lihat tema Tuhan, mau lihat tema Dita Sude. Jadi di ulaun Habuk Niroha, tu ala amang bao, do edaku, roha mi soneda, hula-hulamu, mandok turut berduka cita do Tuhamu, nado do kami merasakan duka, nah di dalammu, jala tangyang nami Tuhamu, Tuhan, pargogo mahamu, jala porsia do kami, di pargogo Tuhan do hamu jala di dean ma penghiburan Tuhamu asa las roha ma non naro di pudian nyarion jala di pasu-pasu Tuhan mahamu boto do amang bao amu do nama aha amang bao amang boruon amu do sibuan goar tangyang namin yan boyman yan sadaro hamu tu aka anggimu tu aka ibotomu jala tangyang nami dicukupkan Tuhan segala kebutuhan di acara adat pemberangkatan Mamang Boru ini. Songoni majo hatasiak kami melihat. Kamu kela nami dok bono nami. Tu soni pe ulos nabui terpatu pahami las marohamu. Terlumbui ma di ni Tuhan lain nami setengah-tengah tak. Turut dohami berduka cita. Kali marhitem ma magido mahami tutuan. Anggiap ma di pudian nilai nasari matuan. Siga jam umur hamu setorok pinopar magut
Saya tu besok nama kena persikola. Saya subur magodong kena met. Saya dapat rokap makan saya dapat rokap. Tuban anak mas ada nasi tuban anak, tuban boru mas tuban boru. Ima son hata tami yang sakami sian simutemu manang na. Sebab buti mah sinon nami mulate. Na parjolo si donon niba, tuito niba, omak si Sara, ibaga sa tikyon. Ison ito, rohami yak kay botom do idem nang suang-songoni, tulang nami, rodo rita iso sudi. Nepetulu nami si ito, ima dinggan ni parangan ni lekku do itokku, tuak kahululam. Jelas sudokon. Alay si dohonok ku lekku do ito ibaga sa tikyon. Nahuboto hamuno siya kan. Di tubuh-tubuh ni amang borwo. Ibaga sa tikyon le, kemalodo hamuno itokku, perbau-bau na bolon. Kebudo pimpinomu sudi yak ka adik mon. Do yak ka para deton. Dalekku, nang songon itu itokku. Inabinoto ma itokku siya koda. Sudi hamiritaro roda 5, suami istri. Nang songoni, si manurung nang songoni tulang na hamiritaro hamiroson ito. Ima tadana, na siya si taonok kita itokku narapak marbut ni roha. Jadi si donok ku ito hasian roha mi mabuan ulos nok kaningunang nilai ni ulos si mabereng. Tangyang nami na siya si taonok kita siya turut berduka cita hita. Jadi otik do si donok ku apalagi tulekku. Yan manang bohape anggo si ganu paring atau sita seluruh canda lenggon ikon ingoton nilai do. Sada pemimpinidang namura. Dang namura. Sadok ikut boton nami rohamu memang benar-benar pemimpin. Asalas roha nami mamerengi boton nami on. Asa arga las roha nami. Do itokku. Sudi ya kaulau di hulu-hulu marga cicapa. Sadok ikon ritado itokku. Apalagi hamu siakangan deto. Itokku dihami doang siap pudan. Mulai keluarga besar marga cicapa. Siakangan doang itokku. Jadi si donokku masih donokku tulain nang songo sudi keluarga besar marga cicapa. Ison rodo hami marga lupang gaul songo hula-hula suhut songon manang hula-hula na posok. Naturut do hami berduka cita ibaga sa tikyon. Ima di parlaw ni amang boro nami na burjon. Jadi si dongon nami tu keluarga besar manang nalekku pasara. Asa songon ni dokon na magtu manokon. Ani amen na bagabe tumod dalos taduan. Arimu na matong lekku gabi uzulan ni Arion molo mars paulolo kamu uzulan ni Arion. Si dohonokku lekku. Arong otik na. Asay dokon na matua. Sahat solo main na. Sahat tu 3 ras. Liling mahamu mangulo sudi pinopar niya kamang borukon. Jala horas-horas. Sahat ma sudi sehat-sehat tamu doa kayak kaberekku. Songoni masih donokku ibaga sa tikyon. Tulekku do itokku sudo keluarga besar marga siapa. Mau lihat ya masih ubo di mati sudi. Mau manang dihamu perkelongan nami marga lubang kaul. Di baga sa perkenon di jujumuna rodo hami ya katulamu marga lubang kaul. Alani totong mama terebata na maroto tay ibaga sa nyak kaparadaton. Totok kita kabar sipai ring dengan teh. Amola te madia materebata terlubumi ba dihamuna keluarga besar marga sapa. Terlubumi ma ibe bereni ba doh ileni be pasara. Dison jongjong do hami tulangmu. Ima di perdua ni akak bang koron. Nah doh hami akaleku turu berduka cita. Alai pos nur hanami martami kamu utama tarebata anggiat di pudi-pudi na kamang boretong. Dabok matong keluju pematong akal jalah hamuna. Sitok katok kamu panah na itu non aka ibe berek kusaluna. Asa totong boy dulu muna kaparunguluan wakari na mangiton. Mol song kami sertami yang dohami doh tabuna. Asa totong atong pasurun akan batua. Asa silang lama tong uruk-uruk silang lama tong ai toba. Dada petong unang adong nama rung tunggu di hamuna. Sudi mata kau ngalasi roha. Bapak amang boroman. Alani beberekku doh ilekku. Pas tusok kata nilekku pusalumita nak kadingan. Napos dohaku lekku. Hodo siakangan anggo di tonga-tonga ni keluarga besar marga sapon. Pos rohaku menang sanggo DP. Aka lekku. Hodo sulina lah patu pahodon. Aka sigoki akana humurang maho sigoro sakala lobi tonga-tonga ni marga sapa. Alani dohonokku makamang aka lekku tu hamu saluhna.
Asa piri matong poki bahulwal matong pasarongan. Piri matong dibu saluna jomu mata akabang. Tarlubo bima di hamu kau nama ranggi. Gabi. Ibere kami dudus di rohamu na saluna ya kada bang ula kon nyon. Ni pertua ni amang boroni mokon. Dong rok batong song do dakana batua. Asa ti do dakana batong sitorong ratingna. Torok matok kahana langsung ni mada anggina di hamu marga sapa. Ala di makamang boru di sa jong nami tulangu marga sidauga. Pas dosong kata ni pergi lego nami nak kane ngamar ka lubang kaul. Yan nomor raja habuna ngai be kamu be. Taringo akan di pasu-pasu na lasu patong ban nami tulangu marga sinaga. Bol song kami kabang boru. Bapak tu pon nami do pas songon na patupan di pergi lego nami marga lubang kaul. Alai pos rohamuna bolo tong songon di pedun debu terfoto pahami. Lasbaroh di badabu, lasbaroh di pertu debu takang borote. Terus ala di maktor dang kami kabang boru. Perjulu ibe bere nami ma si pasator nami. Gabe. Baru tu pau anak doh tu pau woro. Ala nima amang pada nami. Neng pas satu labung pas ulus mahami. Dot tu berena wado tu pau punaon. Asa baju lo hudang nanda hubartus. Sa dongan sa pera buru bere gabe jala horas. Jadi songan ima di hamu nang rombongan yang buru nami merkecaba. Gabe. Tarlubowi di lekku si sardo itu ba di son tong dodo tami berduka cita di sialani. Manang songon dia pendok si bobon nami las marohani lekku do iwotakku do rombongan keluarga saluhuna. Di songon masih dohon nami yang baru. Gabe. Satu buru bere. Lawatan na songon hatani nama tua sada silop papuli, 2 silop pagadong. Tung sada pe HP hasahatan na sudah mah muda potan duli soalnya nami atau ngasahatan atau nema amang pede nami asal fasat tami mah sila sirah nami tulai nami nang sulit pinopan yang baru nami nang jublo modingon pedamang mah godang nama opartusi.
mang parmusik nami. Di bagasan basod di sondojok-jok si matuan nami. Naneng rohami mangala pasu-pasu tu nasida. Asa rohami atong nalaw manyuk nasida. Uhud law mangido pasu-pasu. Bae mamang budak na hoptari.
malo. Gabi lang gabi. Asa siklo ulan nami, baik mahami ko dengan sahatan, di na tua-tua, asa dulu di panatapan inna, baga do bereng panatapan ko tahu ba. Baik magkondang sahatan las padu maju situ. Romo Jamang baru manurung. Bapakku dari kami maula-ula nami. Sirabutar. Lubis. Darong katongan namang manalu. Sinurat. Padeangan. Olo, Om Babay. Simajutak. Manalu. Niot do. Mula tayo matututo amang guru nami, nga sehat kami tutusaha tuso namang guru. Songsongon inak kamu di dapat kami di bagas muna namar sangat namar tuon. Jadi di son amang guru, kami nang pasahaton, songon silua ni onak ka na tulang mon, songon boras eme namar lutu doho boras sipir todi. Jadi alani jalo kami makodang nami tayo mang guru. Gabi. Jadi mau latih matutu, kamu pada nami, naik pasahat. Gabi matulang gabi. Eme nomor ludu mahami sonari tu amang boru nami, Uwe. asabek kamu majo godang na hopar tu sinon. Baik namang baik. Babatua mana tading dapat kui di hutahon dibangun on. Jadi sonari babatua do nama boto uhum ni para data di hutahon pasah masonari tu babatuaku. Tong malihat ma. Songon hati hutut ini natulang muna nakingan. Songon hati ni babatua na madokon. Firma pokki baul-baul pasalongan. Firma to di muna lucu-lucu manang kapan mo. Hemma tutu. Di hata Tongguraja na Budari, di Maulus. Gabi. Sada matulay namin do ito nami. Maju. Sada ma tubere nami.
Neng mga peonulus mahami tu permuruan nami. Kamu menang partisi. Allah merludu dok baraspir nunga beri sa partu namin nak. Gabi. Jadi on hatan Yunus nomor raja ni amang Gabi, Manang nasol dia pena dia kana hubu patu pahami. Puido rahabi sendiri mangkorgate. Gabi. Mau lihat mak. Jadi songoni do dihamuna hela nami. Maju hamu hela nami. Suak songoni pahapun nami. Songoni mamuse na iwoto nami. Na tua ni si capa hela nami on. Na tua ni hela nami on. Sada mamuse tu anak koni na tua abang boron. Sada mamuse tu boruna. Sada tu boruna. Atu si raja ni amang boruna mi dok kabere nami on. Pai maju amang godang na hobar setoran nami. Kamu mamang ang baru hasahaton 5 ulo. Allah. Manang tuise hasahatan. Allah. Maju ma helania sida. Idea. Bama rodang na ribu-ribu na. Allah. Bye. Naparjolo Raja Nyamang Boru sesuai tonggo tarajatan nabudari 5 ulos na isipasaton nami. Naparjolo tu hela nami si Capah Bapak si Arnold. Napaduahot tu bere nami.
napatuluho tu amang pososi Sara. Iya. Napaupatot tu naboru nami opung ni si Arnold. Opung si Arnold. Maju. Ini si Arnold. To pasu-pasu mahami tu rajanya mang boru nami marga capa bahem ma godang na hobartusi. Dinam permoding ni amang boru nami di bagas tikyon. Songod dalan di tangyang nami di bon hami do 5 ulos. Sada may tu boru nami do tuhela nami. Maju. Nai amang hamu mangaturhon hapihanna. Oh, no pak naik. Hami mati. Pamuron nami bagas tikyon. Baik kamu mah musik na bartusi. Sesuai dengan kesepakatan na budari di Tonggolaja 5 maulus. Gabi, gabi. Na parjolo lanon nami matu lain nami. Maju. Doho bere nami. Si Masro. Dang ro, sorpiman no ni bain. 2 majalo. Na tulunay amang guru hamu mangatur ho. Pak Sara saya ada. Si Francisco saya ada. Anggo ketok ketugu. Magodang na hopartusi. Sorry ni orang buru. Gabi, gabi. Rodo aparakon. Igokok kami aka dongat tubuna. Jadi soni bok kami udah solong. Menang tuh siapa no hasatan ni pasat kami. Balas maruhamu marga capa. Mau lihat? Mau lihat raja nami Peter raja ima. Jadi di hamu parmusin nami. Di nama satu lulus solong kami. Gabi Turun nami. Baik kamu mah godang na hopartusi.
Mamang, godak sabay. songonima perjolo siana dua-dua. Marak memahami do sian STM. Jongjok kita bu, jongjok kita. Siapa pengurus STM? Jongjok kita bu. STM dongas sahu tangalu jahala koda. STM on nomor hobasi. Di hamusu nami asa totong di hamu. Di son rodo hami dongas sahu tamu. Terlu mobima di dongas sahu tani damang nata boraton. Di hobere bolo STM ni na tua-tuaon ikot totong do hutonon ni
ya kanggim. Piroi do hodingkan. Dison hubok kami do perbuah pir. On sen anggaran dasar do. Hupatu pahami do ison. Songon anggaran dasar. Songo pemanu koli lulota. Songo tupak nami sen STM. Unang bereng amang sen nidayna. Alai bereng maamang dihasa dan rohai. Nabu mangulaw-ulaw di pagastikyoron. Asirwa tu hatay. Sedapok maka hasa dan roha. Tujul non dihita sa STM ta. Doron nami. Nagsongon nima. Songon gati batang ni layon kapusara. Ala tabado sang dasar biasa namang 700 sian STM. Tadi lihat doham memang anggota paturehon alai satu seru hadui bau dati metu hatta. Jadi dohoron nami mak hatta dauli tujulon narion dihobere segiak masih ratu hatai saya gajang mamurmu. Kebutuhan ditakas hona bagi ama. Jadi posora rami di tonga-tonga ni parsoto tahun. Totong do nagay bitugutugong manggimon tujul narion bodong akka ulon di sadari roha di tonga-tonga ni hutota. Sukunom murda sida marsugut ahan na porlu pordison. Arti dari si ay porlo marsu anggi mga dua tuho sotuk pasidik ko amang. Jadi muda ati metu hatta dison hubak kami boros piramang dohor nami hatar matua pirma poki bahu bahu pasalongan pirima to ditasaluna jombuk madane pangamuan. Hemma tutu. Muda ati ma sada maru hatate adong hamar Namar sosor, namar perhunian, mang namar gorhuta. Dusuratate. Jadi lasoni madon nami. Tuhamu amang nami sud. Kami pedo do turut berduka cita di parborha nilayon. Siap perdagingon. Alai sian hapor seota. Bapas masuk. Ni Tuhani. Mariteo na matianido. Asasata. Dusurgo. Saling liling na. Mang nanguluan saling liling na. Di selani. Kami marpangidoon siya na marsosor. Mang parhunian. Narong di lingkunganon. Madok tuhamu. Pasataw mo dirimu na tutuatay. Asatuatay na madungan yamu, na manutur-nutur yamu, na majar-jar yamu, di parhoborhat na tutuon. Alay husus na dokonon nami, tulang poso niya. Asa marhitihonon, tulang poso. Kami madokon, siyan na marsosol, marhunikan na lober kami, jonok deita. Julo madohon nami to pendapat, manang huwasi, pajonok madirim tu Jehovah. Asaiba na paturehon. Jadi los pajonok madirim tu namar gereja. Alana banahyaru saya ni sosuako tulang asa marido non dia pe tu akarang ro mandiri na maho. Ate tulang. Dah unang acik ram dah. Jadi salani kita marpangido tutu hate. Tungadong perbuatan yang sengaja tidak sengaja. Kita minta maaf, minta doa kepada Tuhan. Asa unang dijujur kesalahatay. Ang iya ma dito Tuhan. Nyon tulak posoon. Layon. Tutu juluna. Asa marhitiwanon. Pos marwata di Tuhani. Paduahon. Kami rodo na marsosor. Manang na marparhunihan. Dua tulu halak. So, dia pa diharoro nami. Di panyalab namin noon. Ang iya matutu. Songon natutua. Tonggime tugula. At si matusira. Asa doon namin masya na marsosor mang nasa marhutang mga parhunihan. Tubo mahariara, di holak kolang ni huta. Parmyaman ni dana, parlinggoman na matua. Asa pinita tinaring ni lamang natutuon. Sa tubo mo dihamu anak, no, borun na malo martahe, jala ulubalang siya no tujulan no. Lima, so ni mate, tetabay. Ta mola te manang dihita sa luhut na marhite honon rodo hami imasian pemerintah desa setempat. Ima songon naturut berduka cita di parborhat ni ama nataholongyon. Tuhamuna hasuton nami khususna ito sara.eda soni nang akay botoku akay daku salut nang anggikku dison. Marhitehon parborhat ni bapat taon anggiat ma di pudiana dile di hamu dame dohot akalas ni roha nang gurang nai dapi akasiloh muna itu turi Tuhan mahamuna saluhutna. Otik susadian non na pinasahat nami ima marhitehon pemerintah desa songon gati ni transbunga ima di parborhat ni ama nataholongyon. Las marohamuna majalo songon inang hami na pasahaton. Ima jo si donok tu hamuna hasuton nami.
Diho Bapak Uda. Selamat jalan ma Bapak Uda. Sahat maho tu surgo naik pinaraden itu hani. Selamat tinggal ma dihami. Anggiat ma makorasi ma badiam tuhami saluhukna. Horas ma Bapa borhat tu banu agi jangi. Selamat tinggal ma dihami. Soni ma songon hatan AJP si pasaton nami mari tehon pemerintah setempat. Mau lihat ya? Jadi asa teda tapa jongjong tapa hot adati diak ka ulon sarimatua tersongonon. Na perjulu molo hatasian ami hita hatani hita dina sarimatua bapa na taha holongyon. Pala no namang masik kope alana takas saboto nakaning sahat tu namang ujungi sonari. Dapat datang sonor inan matua silang lam urus silang lai toba dana danganong na marumutungut sudedo na magudang marlas ni roha. Ala niat tong sa manupak matuhat dari bata dang pola manisi behami dang pola manisi hita dia ka ulauta. Ala ni badohonom ma songon hatani na matuay madohonon nami MSC tabatua perlinggo manisi borok ba tuhatta do na martua salu na mahita di parorot. Itu. Asa dul pak simar para meruah-ruah dahan parira menumpak tuhu tuan debata dai perkenan jua hemo kita kacembang na mau tuh basongoni mah atas kami atas nama suku nitalun sian kita na adong di capang belangon mau lihat mah tong do pajong jongon adati ahame dangalani me na ben na juarkon alani belgana gabi dapoton nin narohan ami mau letuk sada pe hobek kami na puratier atas nama suku nitalun berketepatan dihita do tong ulo non ale tong anggosikak na itong nobenon sa tong marsisarita na ni belgana sada mabay pasahak ma tusukok ni talon Allah ho mapasahat to langsung tanggalan ni belgana ho do majalo ay horas baru upasahat tami ma tu namar sotor Allah ho do pasahat to persanggoman di namar sotor silaban majal Allah, dos marohamuna, tu namar perhunikan, dos nida napuratir, nga pasahak mamuse tu pemerintah setempat. Inama, dangbe, molo tuaka dong asahuta na tua sobat-sobat tereno nih, itu tok ikut tong do mar ahon khusus tu sukut nita dohot marsosor dohot pemerintah setempat. Jadi mau letuk songon ipe teringot nabratier lasmaroha. Jala sotung gak bisa kusukuroha. Nak kanik sangai buat ulus tapi bulang ni se. Bulang ni marga capah. Barang mungkin bulang kan nang modik. Hai kita bulang kita dok kemalangan. Jadi lasmaroha maletung adok pe nanay si pasato muna marhiti dia katortor disima tortorna las disima kay nata pasato soni ma. Gabi jadi tersongonom ma alang naing dapoton nami ma bonasu nami. Laos sekaligus mangaliat na toras namion. Melamat jalang bonasu do akapinoparna. Bae ma amang namalo nami rismis pak pakima bae. Iya. Simirahirah. Asa tahu itu tumari.
kuno petuhu beras pihir sinung kuno berkendenei pihir peberasi pihirin mo tendinta karina meradu jua mo kita karinana. Suang songonima nang dohot dia ke namar sosor namar perhunikan dohot pemerintah setempat estem ale-ale dong asahuta mau lihat gudang madohonon nami di hamuna di siala haradion ni rohamuna marhite pikira gugu nang dohot akka pabainan naulina digani sudirak tarabalos sami pabainan muna naulina digani sayang dia memarhite tangyang nami asa sokoni do di situa tua tongan tu sangkar maporik tuluwang situa asa sinur papahanan pahanam muna gabi manang dohot nanyula suak sokoni ma dia mana kami saya step akamang raja inak sorry pada mulai gudang dodohonon nami di hamu kuberik kami dulu jamuna baik ama baik ina marhitiak kagugu nalaho mangurupi kami secara jujur kami madokota senama suhut dang lancar pada datanon nang ulaunon molodang adani STM benar doi huwatit dako kami di halo jomune alayak kamangina molo pedang terbalos sami marhite dia kepapenan nami sayang dia mak marhite tang yang nami atong gabi tu banggal nama estem tahun songopor buar jala mamarpar song mare-mare jala sehat tamu pengurus sehat nak selalu anggota molo pe daktar baik kami dia kanauli nalinggan lahau mabalos itu hamu sayang dia mak marhite tang yang nami jumpa madihamu najinalahan dapok na liluluan ala berketepatan nongan duk saiter rohamian non unang maglutu bulis dosonari perjulu juun nami jabar perjulu pesahak jolo perjabaran tuna tua baru tu STM baru tupak kurak tong tu STM nama kurak baru tu ale-ale ini dia mangon rukyat dong asani bina kira-kira kamang nakadong atong malusongoni bama tu ale saya resiani unak pola marguar liama tu awa parinalo alana dak bui dang ale na huboto situon wajib merpakas beidu dah tempatnya udah mulai ya wajib berarti ale na kan itu asmar dalan atau dapari pasahak ma tu pemerintah setempat baru tu namar sosor namar perhunikan melubui sada-sada perjulu sosor silaban Allah baru nah hadir mak sosor pedangan ngahudok konak bodoh hujung sada-sada ni ku boina dia dong amun mang ngalusiao lanjut lema kasanga hugora nah kadong dobe namar sosor adong dobe sitaba sosor taba au molonga hudok kon sukud dom nak bodoh hujung sada boy halo si sarita kita diaka balga dohot mek ni nau patu pahami amak par musik asa udah petuk kami jo raja nang doga sahuta bay mamang gum na hopar
tema nyo namang pardinami Gabi upasat kami na puratiar. Mau lihat memang su nami kata mahita. Gabi. Dulat ta sadarion arong hatani nama tuman dokon silam lam guru-guru silam lam coba. Dana nama godang satu nama dua sudi do marlas ni roha. Di bagas tikyo memang ngadi pasat tamu tu kami. Songon lapor tiar muna ala tiar dulat ton tiar hamu suhut tiar nang kami nasinaria. Atong arong hatani nama dua nama dokon asa baditang mabagawi tu mandalu sitaruan ari tertong gawe ala nong takasi ta marspaloloan. Atong sa masulu sa matubutian butigan tiga ras horo rodang ni bulan lideng mahita mangulu jala gabe totong madira mati Tuhan. Atong su nami tutup mangkotang tahun di bagasan holong nasihat Tuhani. Hok mabudi ngana muna sa tutup kotang tamulat tema. Unang adok nama notori. Horas binasa mati suhut mulati mau lihat. Kuboto do bibam ito. Marado papat tao. Iku buatom mo do parsirangan na siya daging ni papat taon ima ulos na nilihon ni hula-hulat tay. Sita ma jala papas suma asa papas akka duk ni roha siyan daging mo alay haul ulusi tarik. Gulung, idok, sak, iya. Jadi sekonon, sukunok kudo itu. Adong ribuan hula-hulat ta, marga silaban. Ima sapuk nida bangun, idok kom manaputin uli, manaputin dingkan. Toha mudon ay baba, au gario oma, antim duduk konokku, boha. Ya saudara kami buat bapak tayo, ini menikusita kom mudo. Ya saudara kami buat. Jinak masih yolo, ini daging nih. Ya saudara, asal ya semarham itu ada, ala itu anon nagudang ida. Ayo dok, malihat meo itu, oras maho, ay ngelujaho. Nah, oke. Idu ada satu cemburu dek, nada. Dok, ngabi sama. Sata pasahat tu panggulan ni huria. Mau lihat tema, ala nunga. Sikop ulon nami amak panggulan ni Huriah. Langsung dibuat nama tu gereja kan. Mobil dia dong.
Suruh ke keluarga dulu. Rumah dia, Sandi lah. Semua teman kalian di bagasan bawah tadi. Amin. Langsung kita masuk di acara nomor 3 Maradehita nomor 350 ayat 1. Di Filipi bidusada ayat 20. Ai Kristus do hamaluan diau jalalabanang hamatia. Ai Kristus do hamaluan diau jalalabanang hamatia. Kalimat lima kalimat na haruat sian apostel Paulus. Sada apostel na bergah di kita hawat Kristen. Di lapat ibadah tarimo Tuhan melu untuk hamatia sebagai dua sisi yang menguntungkan. Mulu dihita hamatia pastinya berdampak negatif. Ima lumu di roha, asal di roha, mana sedia pe umur. Nama dikut kita pastinya. Ketika mereka pergi, kita akan diselimuti rasa sedih dan kehilangan. Alai bagi Apostel Paulus, hamatian iman sebagai suatu keuntungan. Alania hamati tehiti hamatian sebagai langkah berikutnya. Kajupang ibana dohut dibata na punasa iba. Molo salilek di Portibio, tiki mamulu hita di bagasan Kristus. Kematian menjadi sesuatu yang sangat kita idam-idamkan, sesuatu yang sangat indah karena akan bertemu dengan yang sungguh-sungguh mengasihi kita. Alai memang mulu dan mamulu kita di bagasan Kristus. Salileng di Portibio, kematian menjadi ancaman. Kalau nunga taboto
di luar Kristus, na soposia di Kristus, dan dapat hamuluan na salilim di galing. Ala ni di bagasan tikiyo tapa berhutma damang di bagasan hampur siyauta hamatean ya dedupi damangon menjadi langkah awal nampi dan langsung pajupang dahut Kristus adong do petikina haduan lima ditiki roh Yesus Kristus seperti dia alai nunga sonang beda sida nunga malu sudah kasahidna nunga sidung sudah ka paraloana deporti dia kapabor handa mga haduan pajupang kita nampi dalam bentuk yang berbeda dalam bentuk dan kondisi yang berbeda alai nagabi jojo di hita ima salileng mangulu hita di portibio asa hamatiani gabila badi hita haduan mangulu manita di bagasan Kristus alai Tuhan debata amanami na di banua gija nunga dilehunho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean ala di dosa nami jala di panguluho do ibana asa dapotan hati koran dohot hamuluan kami asi maroham di kami saya ajari jala apuli mohami asa unang madele kami ala nang di joho dongan nami atau bumaha porsian nami jala pabengit marohan nami makirim di hamuluan subuh asa unang mengadui kami soal si pelebegu na somar pakirimoni saya taiti marohan nami Tuhan ay hodo si panghapon jala hodo hapusan nami Nama 3 hodo kami saat roh dihasusu dari ibu nami amin. Hari dihita nomor 324 ayat 4. Di hamuna ada Bang Denang, lumabima keluarga besar ni amang situa encapah namun sa 52 yang sempat dikenon. Bolo pian nang amang inang secara singkat seben hami. Songon jujur mulu ni dabangon di tonga-tonga di uretur selama mangula amangon di tonga-tonga di uretur di tepi judi kaon suatu masyarakat kita. Bolo pian melalui hurang kami mengirim maaf. Kita selalu nama lawan manate. Songon jujur mulu na putra patupahani tu amang situa siapa? Ia gorni namangon situa emeritus nikar siapa? Tubuh tanggal 7 bulan Sia tahun 1950 alamat desa Bangun masuk Huria 7 Dika tahun 1911 Zelatiki masuk Amangon nunga gabe parhalado ala nunga majalo tohonan hasil tahun Sia Huria haga bebe Bangun. Jadi terpilih Amangon Gabe Guru Huria selama 2 periode mulai tahun 2005 saat tahun 2015 jala alani persahiton ni Amangon dan boibe secara aktif Amangon mangula mangarhobes di tonga-tonga ni Huriaon. Jadi majalo purna bakti ma Amangon manang na pensiun sian Huria ta Huria kebijudi kana di Semangon tanggal 15 bulan September tahun 2024. Jalan Semarujung mangul yang mangon tanggal 31 Agustus tahun 2025 Tinggado sude diula Amangon pakubasionna di tonga-tonga ni Huriai. Jadi saya diramoti jala diapuli tuhatama hamuna salukna keluarga na tinggal ni Amangon lumubima di hamuna salukna keluarga anak kon ni damang nata holongon sudah putih mahami bolo besoknya mangenang lumubi bona sutor secara singkat riwayat hidup ni Amangon secara pangulunna di tonga-tonga ni Huriat ton. So ni ma
rewat hidup na utar patapahami tu kita selalu na lumui matuon na sudon maulate. Dunginin na Yesus mamadok ibana, au do ay heodot hangaluan, na mangulo do na porsia di au nang pemate ibana, jalaganuk na mangulo jala na porsia di au, na sotu pamate ibana sa liling-liling na porsia do hodisi. Panuaun kuman wain ale raja, na posomon di bagasan dame, songong na nidokni, ay nunga di ida mataku, haluaun nasian hoi. Besarnya saat soplon ayat saya seorang manusia. Kalau berhak dicoba, ala nau ditangi hon jojoki, parpura joki. Rom walu ayat 30 saat tutur sia. Ay gomos do hutio pro aku dang tarapain sirang hita sian holong rohani bata. Na di bagasan Yesus Kristus tuhatai manang bayi ni hamatean, manang hamuluan, nang bayi ni akka surusuruan, nang akka harajaun na masa main, nang na masa sugut, nang akka hagupe, manang bayi ni na digijang, nang na ditoru, rodi nasa na kinopanay, ido sahana. Mari kita mengalau ke air besar.
Mari dihita nomor telur astul kronom maya sada. Sonang mamodom ho nama radiani. Nama radian sian ulauni. Nama radian sian ulauni. Nani ulamu di hajol maunon. Nani ulamu namangi tu surgo. Jalan namangi tu surgo. Ale amo situa emeritus ni karcapah siantanodo permulaan ni dagingmu mulak mai gabetano. Alai Tuhan debata nama nopaho. Doh Tuhan Yesus Kristus na paluahon ho sian dosa. Doh to di perbadian na manjauh Tuhan ngoluan na sora sudah. Ima mengaramuti orbuk ni bakem payamaro ari parpudi. Amen. Martua ma akan amate di bagasan Tuhani olat nion. Tutu di doktor di i. Masohot manasida sian paru kilo nasida. Ay na mangihut ma tu nasida na niulan nasidai. Amen martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang. Hodo debatana puna hami ro di sude ngolu nami. Selehon mahira sini roha di hami. Asam marla sini roha hami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sahatu tanganmu mato di doh daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Selehon to di mi manogu-nogu hami. Asa diramoti hami molo hubolus hami rura nilinggoma ni hamatiani. Asi maroham. Saya pamasuk mahami sogo Tuhan sonangan na sundenggani. Amen. Nilai hormati kitu keluarga lahu madani mardongan hatani debata. Suang mangolu bahay nun ni tuhata tuhaku haleluya haleluya. Suang mangolu bahay nun ni tuhata
rohani Tuhata Yesus Kristus, holong ni rohani debata ama, dohot parasoran itu diperbadiaman aman tungani hamun saluhutna. Amin. Ale dohot dongan taring do sudah naik. Ang pedi pataruhita satu udeni laudo muse nasida memanadikon bake. Ang pedi pataruhita satu sama pemuna hasuton. Ito ni ma kamanginang sa tabi ma tuha muna bona hasuton. Sama tengah-tengah tah. Bumolo mau lihat teman buat saya. Lalu kemulut tak dapat ada bagasan sadarion. Inang pendeta perhalaru sanjak madu tu lewat kepada di kamu kubur lasing roha. Bergubur dalam lasing roha kamu marhai patut tujulan nyarion. Dinalahu madu logo rusli huriat dari tuan oban ni tuhani. Mau lebih tu songoni. Kami sampuna hasugutan kabulatengon. Libak ko bisa muna atas nama ni keluarga Oku Francisco masuk bulan di godang mak di tengah-tengah tak. Budi mak. Mulai mak.